Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. E fai ai le faafeiloai, e faigata lo tou paia Samoa ma lou mafuta mai foi i lea aso ma lea aso ma lea aso o le tatou polokalame, aemaise lava paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, o tama ma tina matutua, susuga i auauna a le Atua, o lea ou te laulauina outou suafa i luga o le tatou polokalame lea aso ma lea aso. E faigata la ia Ainuu ia le tou mafuta mai, ia, ae alu loa le tatou vaa e aunoa ma se afe atu, ia, po o se faafeiloai atu foi i lo outou paia ma lo outou mamalu. O lea la ua uma lelei lava le faafeiloai, e le i vili mai lava le ataaatanoa a le tesa. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua maua Toleafoa i lenei aso paia o le Alii. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau susuga i le ANU, lea foi ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia ua oo foi i tulaga masani, aemaise foi le faatalofa aua foi le latou paia ma le latou mamalu i le tatou mafutaga pei ona i ai pea i Aso Sa taitasi. Talitonu ia lea foi ua maea foi ia tulaga foi sa faapena ona afifio foi ma papaaao atu ai le mamalu o tupu ma ee o le atunuu, ia aua foi ia tausamiga faaleagaga. Ioe. I totonu foi o fatafaitaulaga e fia sa faapena ona faalogologo ai le upu a le Alii mo lenei aso. Ia ou te talitonu o lea ua matua ula lelei le isi loomatua ma le isi toeaina ainu. Ioe. E moni lava la te faatalofa atu, a, ia o la e tau manavagava foi na faatalitali le taimi. La e taotooto foi lele i lona. Taoto lelei ma ia, mai lou iputi ma aua ne i toe faalavelave mai se isi. Ia, le iloa po o le a le taimi te i ua oso mai le Afioga i le Taitai Sili, ia, ma le susuga foi i le Atatanoa le Tesa, ia, e pei o tulaga na i nuu lea ua fa, o le mea e faalogo mai, o le a le mea ua tau ai fua lou malu? O le a E leai. Se mea ua... O lea sa ou faalogologo atu i le alu a lau malu i le pese lea na, na uma, le pese lea sa ta mai e tatou inisinia e faafeiloai ai foi ia ma tatou vivii faatasi ai ma le mamalu o so tatou au faafogafoga, so tatou au aiga foi i lenei itula o le afiafi Toleafoa. Ia, a faapea o lea ua e faalogo ua malu, ia leaga o au sa ou puea le pese. O au sa ou i ai i totonu i le puega o le pese ma seki lea le microphone. O au foi sa faatonutonua le malu. Sa ou faatonutonua le malu. Tio ala a pei e tauoki mai le malu. A e taatia pea tauoki atu fai atu o lea na ou faatonutonua. E sili atu lou faatonutonua i le malu i lo lou faatonutonua atu o lou i lea na ou faalogo ai. Lea la lea e faafofoga mai le mamalu o le aufaipese lea o le Toefuataina. Ia o Toleafoa lea sa i ai, sa faapena foi a uma ona pue le malu, ia fai mai lea, o le a faafofoga lau Afioga Toleafoa, ua okay fai atu ua ta le to'i. Ia faapena foi lea na aumai le isi malu, aua e, a, e aumai i totonu. O le a la ke malu? Ou te malu mautinoa, leaga o au lea na puea. A faapea la o lea e te i ma e oloto mai, a, ia pau la le mea e toe fai loa ota faatonutonu atu lou leo ia, ia tutusa ma le leo o le aufaipese. Vaai, e le o le leo, a o taua o le viiga o le Atua, po o le a le ituaiga leo e te leo ai, pe te leo oolo, pe te leo tamaloa, pe te leo faafafine, po o le a le ituaiga leo, Ave sao le leo e viia ai le Alii, ae aua le avea fua le leo e loto leaga ai fua i le isi tagata ma fai ai fua le isi tagata ma ufili ae leai sana agasala. La e tautala le tagata i le mea tonu ma le faamaoni i mea e tatau ona i ai le lalolagi nei. Aua o le lalolagi Toleafoa, ua uma ona faatonutonu le lalolagi. O le mea lea na ala ai ona e alu i le aoga, Ave oe e lou tama ma lou tina i le aoga, aoao lou mafaufau, aoao lou loto, aoao lau gagana. O oe lava la ia i lou faaletonu o le a faaletonu ai lau aoga. Uma ona ave oe i le aoga foi lele toe avatu ma oe i le aoga a le faifeau. Ia e iloa faitau Tusi Paia ma faatonutonu ai lou olaga. Uma lena, I ai ia mea e faatonutonu ai le amataga o lou olaga pe a fai lou aiga, lou olaga talavou, avea oe ma se tagata faale-Ekalesia, o le a le mafutaga e te i ai, mafutaga a tama ma tina matutua, po o a ituaiga mafutaga, pe i totonu o le Palemene, po o fea le mea e te i ai, ua uma ona faatonutonu lelei lou savaliga. Savali, mea uma faapena, pe le a lava la, e te tautala mai lava ma e pese, te olioli, leaga ua uma ona faatonutonu lau gagana ma lou tautala i mea uma. Toleafoa, ke iloa oe, malie le mea. E taua le mea lea ua e saunoa ai. A o le mea lea ou te manao e faamalamalama pea, a, o le agaga na ou oo ai i o i Finale i Taufaigata i le taimi lena, a, na ou alu e pue, a, ma faatonutonu mea e ave i totonu aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, a. Po o le a lava e te fia leo lelei fea, a, ma e fai mai o mea nei o le a ma le a ma le a, a, a le puea lou leo, a, ma tuu i luga e faalogologo ai le mamalu o le atunuu, ia ona avatu ai lea o le fesoasoani i e o lo o faapena ona galala e fia maua le se viiga o le Atua. A, pei o le agaga lena Ainuu, a, e le o le leo o le faafafine, e le o le leo o le... O lea ua lua au ma tala lelei a le faio. Fai mai ka le lona uiga la Toleafoa e off le leo o le loomatua. Leai, a, ou te le faasaoa le, tusa e JR, a, e JR le leo. La ua taunuu i ai ae le iloga. Pule a oulua ia ma Toleafoa po o le a le lua faavasegaina o lou leo. Ae, se na o le Atua lava la e fiafia i lou leo. Ioe, ia la na afaina lou leo o lou talanoa fua, ia tuu mai pea le galuega ia na ou alu atu e fai, o le faatonutonu lelei. E talia lava oulua ma tala lelei a le faio, a o le faafofoga a le Atua, oi, ese le lelei o Aua a na le puea la leo, a, ia e le iloa foi e le atunuu, e le iloa foi e whina le, ua pue viiga o le Atua. Ia o nisi la lea ua tea mai tua mai le, a, mai o le toese, ia la ua mai loa faapine latou galuega sa fai. Ioe. Ia la ua maua lana ai falelagi. Ia o le a la le mataupu lena e tau fai mai nei? Ke iloa Toleafoa e malie le mea. Na ou faalogologo i le i le polokalame foi a a le a le Soa i le Pule lea na taua i le ala le pule a. Ia, o sa'i ai ia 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 le le afioga lea i le i le Minisita o o Faigafaiva a, sa Faatoaga ma Faigafaiva. Agasagi foi lenei Minisita. Ua uma ia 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 alaleo na oso i e fai le faaleaga, tau faaleaga, tau faaleaga, tau faaleaga. O le mea la lea ua ou faalogologo atu ai, o lea ua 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 foi, ua fai mai le Minisita, o lea ua uma ona fesootai lana loia e su ai le nusipepa lea o le Observer, su ai ma le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia ma John le Vavau. Ke iloa foi John lea na sa sa foi sa failautusi lea sa President o le SSIG foi ia muamua ae ou Sui Peresetene ai. A. Ia lea la na alu foi i Samoa ona o le fia manao e tamoe i le... Ia o lea foi sa fai foi tusitusiga foi e John ia, aua o John foi o... Ia, e faamalulu atu foi John o le Vavau, o oe lava foi my friend. Sa fai foi o le tusitusiga a John o le Vavau ia e uiga foi i mea ia ua tulai mai ma ua fai fai la tusitusiga a John le Vavau. O lea la ua vaai atu John le Vavau, ai, se na o mea pepelo lava mea ia e talanoa ai Laauli. A, lea la ua toe sau foi John o le Vavau, tai pei lava o le mea lea na tupu ia Molioo. A, ua fulitua, ua, ua, ua ila, ua ila i mea o folafolaga le taunuu ma folafolaga e le, e le, a, le faavaea. O le mea la lea, ua su atu ai la ma le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. A o le mea la ou te faanoanoa ai, sa tatau ona tau mai pea po o ai e su, pe su lau, lau Afioga i le Tapaau Faasisina, pe, pe su au, po, po o le tatou isinia. A o le fai mai, su le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Ia, o le Maota Samoa o tina ma tama matutua. Lona uiga, talofa e i nei tama ma tina matutua o le a lavevea uma i le su lea ma le susuga foi i faafeagaiga o lea e tapuaia le polokalame nei Toleafoa. Ia, e faigofie ai le tali a Ainuu. Pau lava le mea ou te fia malamalama muamua, e fia se mea la e sua ai au? Fia se mea la e... E le na o oe, Maota Samoa, Viiga o le Atua, o oe o tama ma tina. Ia, pe fia la se mea, aua e le mafai Oi, foi ona leai la, tali e le i atu tau mai e... leaga fai mai o la ua tau leaga o loia. Ia, o lona uiga la e le i faamaonia. Tatou faia le mea lea na fai e le susuga ia Olo, a. Lea na tau mai e le susuga ia Olo e miliona ia o lona su, ma le su a lona itumalo, a, ma le su a le Malo, ua $3 miliona, a. A lea na ou talia lelei, a. La la ou te faatali. E oo mai i le taimi lenei, a, tuai na oo mai se i aumai lau $3 miliona, a. Lea la ou te fia fesili atu, le po o le a le uiga o saunoaga na te fai mai, a o lea ou te faalogo atu, ia na o mea lava o mo mea o tala i le vao, a, tala figa le agiagi a le matagi. Ia ae le o aumai se numera, a, lona uiga, e leai se faavae o lena su, a, e nu, se ua ta fia tali ae faalavelave e le o tau mai pe fia le, a, aua e fua lau tali i le mea lea e aumai, a, aua a fai mai e laitiiti, a, ia o le a la le mea e te maumau ai fua lou taimi, a, taimi lenei tatou o i mea lapoa, a faapea la o le miliona, ia, tatou faatalitali la pe toe sau se isi, se isi avanoa, a, leaga e nu, e taugata upu a Toleafoa. Malie E le taugofie. Mea la lena, a faapea la e taugofie le mea la e sau, e le fetoi ma upu a Toleafoa, ia e leai la. Ou te le tali la Ainuu. La la ou te fia manao ou te fia iloaina, a, pe fia pau le mea la ou te iloa, o la ou te faatali, pe fia leaga o la foi ua leva ona faatali lou sua ona ia, a. A, e lelei la le sau muamua, se i tau fetuutuunai pe ua uefe le, a, i le mea lea ou te agai ai foi au ia. Aua o lea ua ma folafola muamua mai, a. Ia ma ka folafola mai, ia o te masani lelei i le tamalii lea ia Toleafoa, a. Ae vaai ia Toleafoa ou te le iloa po o le a le mea e ita ai le tagata ia Toleafoa, a. Ia, a o lea ua vaai atu, ua ita, a. Ua ita ia Toleafoa. Ua ita ia Toleafoa. A o le faalavelave la, e leai se tau o aumaia. Na o le folafola mai o le a ave i loia. O le manatu loia e leai ni loia a Toleafoa. E fai foi loia a Toleafoa. Se tau mai pe fia tupe. E i ai foi tupe a Toleafoa. Tatou te le o uiga le faapea tatou te o e faataetaealuga le upu na. Se o le mea ia ua manao loa e fetoai tama fetoai loa. O lona uiga la, ou te fiafia, ou te fia faalogo, pe fia se mea lea e su ai le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia aua e le faapea e, e tilotilo foi le Toleafoa i le keisi, e le faapea, e le faapea e tuumamaina e Toleafoa le tapuaiga a tama ma tina matutua. O le ala ou te fia fesili ai, pe fia le mea lea e fuafua mai, aua e $3 miliona lea na fai mai Olo. E oo mai la i le taimi nei, a o la ou te faatali. Ia ua ta fia manao atu lava i miliona lea na folafola mai, e le i oo mai ma se mea. Ia manaia foi le sau foi Laauli e tau mai pe fia miliona lea na te sua ai le Maota o Samoa viiga o le Atua. A ou faalogo atu e le lava, ia mai mo le taimi. Leaga o le tele foi miliona ou te saofai ma au. Mea la lea inu, faamalulu atu i lau fesili. Fai aumai atoa le mea, aua le mea faafafa, aua le mea po o le mea lea e fai mai e le i uma mai le Tulafono, aumai atoa lava le Tulafono. O le mea lena lea e fia faalogo ai Toleafoa. Faamolemole Ainuu pe o le tali atu lena i lau fesili. Malo faafetai Toleafoa, ia faafofoga mai tama ma tina ua su le tatou polokalame. Agusagi foi lenei polokalame. Ioe. Agusagi foi lenei polokalame o le alualu lava o lea sau faaaliali mai le laga su. Ua uma Alu alu na, lava lea sau. Ua uma na, na sau le isi alii viga lea fai mai, o lea ua tuufaatasi uma lava ia, a, ia latou uma pe 14 ea pe 11, a, ona omai loa lea fai le latou polokalame, fai mai o le a omai e kiligi au, a, ia la ou te faatali, a, ou te faatali po o le a le taimi se ua ta fia kiligi au. Ua ta manao e kiligi ia ka ita i se isi, a, e leai ma se isi, a, lea ua oo mai i le taimi nei, a, ia lea ua uma na mea ua vaai atu ua taape, a, aua foi e Ainuu e, E faamaaaina loa e le Atua le tagata. Malie lava. O le mea lena e maua ai. Mo mea o le tagata e faia folafolaga, ae taugofie ana upu. O Toleafoa, e taugata upu. Malie lava. E tautala loa Toleafoa, savali loa. Ou te le, ou te le faia se faamatalaga faiga lea Ainuu. Ou te faia faamatalaga uma leaga o le o tupu mai o le atunuu lea e tu ai Toleafoa e faaleo mea uma nei. A, a faapea la lea ua manao ai le Susuga Laauli e sau e su le polokalame a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, fia malamalama la Toleafoa pe fia le mea lea e su ai. Ae se i talanoa foi i whina le tama ma tina matua, ae se i talanoa foi Toleafoa ia i le loia, e sau foi le loia e vaai pe worth le mea la e fai mai ai. A, mea la na whina le mo mea faataetaealuga. A, a ua fai atu loa Toleafoa i pe aisea mea ua tuai ai na, na, na molia Laauli. A, ia, tasi na mea. A, a faapea e sau e avatu au, ia ua atili ai ona latalata i o i leoleo ma le faamasinoga. A, o le a mea ua tuai ai na molia ia? A, i lau aiatatau, o le a mea ua tuai ai na molia le susuga ia Laauli? Mai lava i le amataga faiga le Ainuu, O Laauli, o ia na lua'i fofogaina i luga o le polokalame i le faufauga na omai ma Fepuleai ma Samuelu. Maea lena nofo ma tau le suafa o faiga lea o Lio. Maea lena faasolo mai lava i le, ia e taua foi le suafa o le Tamaitai Palemia. Sa ia taua foi le suafa o, e na te le taua suafa o loia, ae sa ia taua loia sa i ai. O mea uma la nei, e lea la e fesili ai, O lea la ua molia ia Fepuleai, ua molia Samuelu, ua molia Lio, ma isi, a. O le fesili tele lava lea e tulai mai le taimi nei, aisea la le mea ua tuai ai ona aumai loa Laauli i totonu, aua la ua i ai tagata ua molia, a. Lea la ou te fai atu, a faapea o se mea faapena la ua faapea mai e sau e su le Maota o Samoa Viiga o le Atua, a o le auga ou te, a, mea na la ou te fia malamalama, Po o le a le agaga o le mea lea fai mai sau e su ia le Maota o Samoa viiga le Atua. A faapea la e su ona faapea atu Toleafoa e whiga le polokalame, ia manaia loa, a. Lea la lea ua alu atu sao loa le Maota i luga o viiga, aisea la le mea, a. Ia, sau loa na su, a. Aua ou te le tautala i ni mea e le faavaea Ainuu. O mea uma e tautala ai Toleafoa, pei ona fai atu, e taugata. E le tautala Toleafoa i ni mea taugofie. Aisea? Leaga e taugata le Atua. E le se Atua taugofie. O le tatou Atua e taugata. A e oo loa ki tautala i se mea, ia e savali le vanu le ata le oti. A, ke le fefe lava i se mea leaga. Aua o oe ta te faatasi ma au. O lau laau ma lou tootoo. Ia, mea uma la na, a. Lea la lea ua lui mai le Maota o Samoa viiga le Atua, a. Ia o ke pese atu i le Salamo O lau laau ma lou tootoo e sasa ai ulu o lau. Leai, o ke le sasa se ulu o se isi, a. Ou te savali a, le vanu le ata le oti a, e faamatala ia mea ia Laauli a, mea uma ia na faia ua vevesi ai le atunuu ma afaina ai ma le aiga o Toleafoa. Ua matua malepelepe a lau aiga a, talo lia o ole tupulaga o tagata nei. Malie la. Na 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 e, ou te talitonu, afai o le auala na la ua ui mai ai, se o le mea na ua tuai ai. Avatu Toleafoa, a, na mai ai, ke alu atu, a, avatu Toleafoa. A avatu Toleafoa, ko face to face, tali le fesili. A. Faamasinoga. Ia, e alu atu Toleafoa i luga le, le manatu, o le manatu lena o le atunuu. A. O oe, o le tausimea a le atunuu. A. E te le pule se Tulafono, e te le pule se mea. Tausimea a le atunuu. A. Malie la. A avatu faitioga a matou, o lou galuega o le tali. A. Mea la lea, ia, faatali. Talitonu a Ainuu, lea la faatali. Fia iloa pe fia, a o le a, a o le a le mafuaaga. A o le mea lea o le faataetaealuga, a, ia na o mea pepelo lava, a, fafa le isi pepelo i luga o le isi pepelo. Ia pei o le tali atu lena, na lagi mai lava lenei mea i le amataga e oo mai i le taimi lenei o lagi lava. Ia pei o le tulaga lena. Ua uma le fai mai e maai nifo o le Tulafono, a o la ua fai mai ua ave le sui. Aua foi la ua fiu e sue gifo ua leai ni gifo i le taimi lenei. Ua faataga atu ia ia gifo. Ia, ua fiu e sue. Ua faatali mai gifo o le Tulafono e lamu pala ia. Pei o kasi ngā mea, manaia lou fesili. Talitonu foi NU se fesili taua tele, ae faataatia faapena, se i tatou faalogologo pe fia. E leai ni sue faapea ke ua pei ua fai mai e sau e sue pa ai ma a. Aua o le mea e i ai, o lea ua tatou vaai, ua loka nai uso ia King Faipopo ma Lemai ma Kaualai, a, i le mea ia o faufauga, a. Le a le matuai na loka lau kegi lea? O tuai na oo mai le aso 20, se i faamaonia, ae tatau ona loka. Loka atu ai ma le ua pako. Ia ma taulia foi le i oo lou faasologa le a le ua pako. Tatou o pea i le susuga. Loka atu ai ma le Sui Palemia aua o ia foi lea sa i ai i le faufauga Toleafoa. Se ou te fai atu lava e fai mai le tala foi lea e asa le faiva ae le asa le masalo. Ia ou te le i oo i le tulaga lena inu. A, o pau lava le mea lea ou te. Leaga e ala ona ou fai atu, leaga o ia lava lea na saunoa le, le, le afioga i le, i le Sui Palemia, o ia lava lea na saunoa ina ua uma le molimau pepelo a Samuelu, ave lana faatonuga i le, i le, i le, i le, i le, i le a foi, le Loia Sili, ave le faamuamua i le mataupu lea. Ina ua uma le molimau pepelo a Samuelu, ave le faamuamua i le mataupu lea. Le a le mea na tupu? Pe a ma le lua nai vaiaso ae oso mai le molimau a Kauofe, te i lava ua moloaua le faamuamua lea na fai mai ai le lona uiga, e lavea ai foi ma le, ma le, ma le, ma le, ma le, ma le ua pako lea i le faufauga lea Toleafoa. O mea nga ai nuu, a, o mea nga ia e ave i luma o le faamasinoga e faamaonia. A o le mea lea ou te talanoa atu ai, a, faafetai foi i lana mau lea fai mai e ave le faamuamua. Afai lana avatu loa, le aumai o lana mau lea, ona tilotilo atu loa latou ua le, ua oso mai le molimau a Kauofe, a, ia lea la ua vali ane loa i le taimi lenei, a. Aua ana faapea e le oso mai latou e ave le faamuamua, ae oso ma le molimau a Kauofe, a, Ia, stuck loa i, lona uiga, toe seki ai ia ia, a, lona uiga, la ua toe oti ana ia ia ia, a, lea la ua kulikuli e le atunuu, a, la ma ua te i ai ua toe sese le faiga o le mea. Na e fai mai ave le faamuamua, oso mai loa Kauofe, alu atu loa mai o, fai loa ma moliaga leoleo, le a la le mea ua te i ai ua toe. Ia ua le faamuamua, a la ua faamulimuli. Leai, e le o faamulimuli. A, ua Kusa, kusa nga e nu, a, e, ia te au ia, aua musu e faamuamua, aua le faamulimulia, a, fai loa, a, fai loa pe a faapea ke musu e faamuamua. Saunoa nei e faamuamua, a lea ua le iloa po o fea ua oo i ai le mea. E, e, o, ia au a ia, aua musu loa e faamuamua, ia o ke le loko e faamulimuli. Fai loa, a, fai loa i le taimi lenei. Pei o le tali atu lena i lena mataupu Malo, faafetai Toleafoa. ma le faaaloalo lava. Toe tasi lava la lau mataupu lea manu lava lea e le i fesootai mai pea le afioga i le Ataatanoa i le sa. A, e se i tatala mai lava lau tofa Toleafoa i le, i le mea lea e saunoa i ai Laauli i le saunoaga a le, oi foi le, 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 ia si toeaina lea e mai o i le po o le Peresetene ea lea Amerika, a, a Amerika Samoa, Kiki O le Peresetene o le Maota Maualuga. Maualuga, a, toeitiiti lava. O le Afioga ia Tuaolo. Tuaolo, ia Tuaolo, a. Lea e faapea mai ia le saunoaga a Laauli, sa tatau ona faalogologo lelei ia le ia, ia, ia Tuilaepa i le saunoaga a Tuaolo, talia ia lau faiaiga Tuilaepa. Ou te le iloa Toilafoa po o agafea na sau ai se se saunoaga faapea ou te fiu e tau sue po o fea mea ou te fia, ae leaga lea na, na, na fofoga lava e Laauli i le polokalame lea a le Soo a le Pule, ua tatau ona talia ia e, e Tuilaepa ia le fautuaga a Tuaolo, talia ia lou faiaina Tuilaepa. Ae le i faiaina Tuilaepa Toleafoa, se i tatala mai lava lau tofa aua o lea e silafia uma e le mamalu o le atunuu, na mafua ona tumalo le FAST Ona o le faaiuga a le tausoga o Fiame o Sakiu, le, le, le Faamasino Sili, e ui ina soli faavae, soli tulafono le faatautoga na fai i lalo o le faleie, ae o pea e taitai le Malo. Lua, e le faatautoina ia, e le taliaina ia, ia, ia le faipule o le nofoa o tina ma tamaitai, a, nofoa o tina, le susuga i le faipule ia Alofa Tuuau, a, o ai foi lea igoa, Alii ma le Manualofa, se i uma faamasinoga laiti. Mea na e lua tutu'a lava na fai e le tausoga lea o Fiame ina ia tumalo mai le FAST Sodafoa. Malo. Ia, ou te talitonu e mua pea ona ou faamalulu i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. E pei e fai sina ogaoga o le fesili ainuu, ae tusa ai foi ma le tulaga foi e taua ai foi le suafa o le Afioga i le Peresetene o le Maota Maualuga o Amerika Samoa, ia, i lona falelua o le Maota i luga ma le Maota i lalo, ia, e le faigofie ia Toleafoa. Vaeane lava o le Afioga i le Peresetene o le Maota, ia, po o le Afioga foi ia Tuaolo. Ia, ou te talitonu foi o se fesili aoga ainuu, le afio mai foi le Afioga i le Taitai Sili o le na avatu i ai le afina le tuualalo po o se manatu foi po o se saunoaga a le Afioga i le Peresetene. Talu ai ona o lea ua te fesili mai i luga i le taimi e tatala ai le tofa i le tatou polokalame o faafofoga le mamalu o tama ma tina matutua, e le faigofie foi le taliga o le fesili a ainuu. Toleafoa, e le se fesili faafafau e au, o le mea na saunoa i ai le Minisita lea. Ia, ok, lea ua malamalama atu. O le mea na saunoa ai le susuga ia Laauli, e faapea e talia, po o le a mea ua le taliaina ai, po o le a mea, a, talia ia, a. Ia te au ainuu, o mea faapenei, o Peresetene ma tagata e i ai tuaolo ma tagata faapea latou te taitaia Malo, taitaia ia maota maualuluga o atunuu ma tulaga faapena, e mamao lava le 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 faamatalaga, e mamao e tusa o le tofamamao ma le silasila mamao. Inu, ua lea ua 3 a le 4 tausaga o alu sapasapa lava le tatou atunuu. Ae nofo la ma mo tagata foi nale e le oo i ai le latou silafia i faauigaga o mea faapenei, a. O i la ta te sua matamuli ai i le susuga ia Laauli, po o le a mea e talanoa i mea faapea. E le iloa e Laauli, o le luma lea a le fasa, a. Malie lava. O se luma tauave pea i lea tausaga ma lea tausaga. Lea ua saunoa le Afioga i le Peresetene, e le o saunoa atu ia latou, a. La e saunoa sao lava ia Tuilaepa, a. Ae nofo la ma fika i le, mo le filosofia i lou mafaufau atu foi le uiga o mea faapenei, o te ofo au pe a latou faia ni tulaga faapena e fiafia e faamatala atu po o le a mea ua a. Atonu e le malamalama Laauli i tulaga o foi lea o le tofamamao ma le utaga loloto o tagata pe a lafo se, mataulia lenei o le mea lea o le upu a foi lea i nuu, e liu tino tagata le upu. O Iesu o le upu, liu tino tagata. O le upu lea na saunoa ai le Afioga i le Afioga le Peresetene o le Maota Maualuga, o le upu. Vaai la oe i le matautia o le upu. O le upu lea e faavae ia le saunoaga lea i sau ita faaliliuga, e faavae i le iuga o le Faamasinoga. Malie lava. O le iuga o le Faamasinoga lea e mafua ai ona faavae le upu lea faapea talia ia. A, o le iuga o le Faamasinoga e soli faavae le mea lea na fai i lalo o le faleie. Malie lava. E soli faavae le mea lea na fai i lalo o le faleie, e toe soli tulafono le faigamalo a le FASA ma le Tamaitai Palemia. O latou ia ua solia le Tulafono. Lea la ua aumai le iuga o le Court of Appeal po o le Court mulimuli lea maualuga a Samoa, faamaonia e sao, e soli faavae, soli tulafono le mea lea na fai. O le a le mea lea ua tupu nei? Ua faiaina le fasa, ua faiaina Fiame, le Tamaitai Palemia ma lana faigamalo i le soli faavae, soli tulafono. O le mea lena e tau o le faiaina. A. Le a le mea lea ua fai e whina le Satiu? Ua talia e Satiu le faiaina. Malie lava. Ua talia e Satiu le faiaina a Fiame ma le Vaega Faaupufai a le FASA. Ua talia. A. Talia la faafefea? E o loa e fai le Malo. A, ua ou taliaina le tou faiaina, o loa e fai le Malo. Le isi tagata lea ua taliaina le faiaina lea, a, o ai? O le Ao o le Malo. A, Malie le la. taimi lava na malele ai le Ao o le Malo e faamanuia ia Fiame i le faiga o le Malo, ua i ai foi lona taliaina, o le a? Talia le faiaina. talia le soli faavae, soli faafiga le Tulafono, talia le Ao o le Malo, talia e Satiu le Faamasino Sili a Samoa, talia foi e le Ao o le Malo, faamanuia i ai le Ao o le Malo. O le a le saunoaga a Tuilaepa na fai po o le Afioga i le Taitai Sili? Fiame, le Malo lena. Mai ai i taimi ia Ainuu, a. Le a la le faauigaga o le saunoaga a le Afioga i le Peresetene o le Maota Maualuga, a? La e talosaga atu i fina lea e i ai, a. Ua vaai Amerika Samoa i le tele o mea ia ua matua sapasui lava, a. Matua le fetaui ma le Tulafono. Lea la na avatu ia Tuilaepa lona, lona saunoaga, leaga la na te iloa o lea e manumalo Tuilaepa i le savali i le Faavae, i le mea moni, la e savali Tuilaepa i luga o le Tulafono. E le o solia e le Afioga i le Taitai Sili se Tulafono po o se Faavae. Leai ma se mea. Ua iu la le Faamasinoga, leai lava ma se mea ua solia e Tuilaepa i le Faavae ia po o le soliga o le Tulafono Maualuga a Samoa. Lea la ua sau le iuga le faamaonia, o le upu lea fai mai e guilty ia Tuilaepa, o le upu lena, o le guilty lena e faamaonia ai, sa tautala pe na saunoa pe na fetalai le Afioga i le Taitai Sili e soli faavae, soli Tulafono o le mea lea na sau i lalo i le faleie. Lea la ua e vaai nei, o fia tatou faiaiga, faiaiga le fasa le Palemia ma le latou faigamalo i le a? I le soli faavae, soli Tulafono. Faiaiga ia, ia Satiu, lea na tofia lau vaega lea, e o loa, faiaiga ma le Ao o le Malo o Samoa. Le a la le mea lea ua tulai mai? Toe a Tuilaepa lea e tulai. Toe pau lava lea o le taitai o le atunuu o lo o savali i lalo o le Faavae Samoa ma savali i le Tulafono Maualuga a Samoa ma ola ai. Lea e tau e tatou le rule of law, rule of law. Lea e aumai soo lava le vaega lea. Ke ofo la e au i le le ma o Laauli, ma tagata nei, o le mea falauiloa mai le latou luma ma le mataga o lo o i ai i le taimi nei. O le uiga lena o le saunoaga a le Afioga i le Afioga lea le Afioga lea le o le Peresetene, ae aumai sao lava, leai lava ma se sese. Ioe, la e vaai mai le Peresetene, toe lava o Tuilaepa lea e totoe. E le taliaina e Tuilaepa se mea faapenei. Le mea lena mo le tagata e taofi tutu e puipui le Faavae e tusa ma le aiatatau na latou fausia i lalo o le HRPP, puipui le aiatatau a tagata. Ai la oe le ogaoga o upu nei, la ua tino upu, ua liu, ua liu ia upu. A, le a le mea la ua liu mai upu? Ua tatou o faasoli Faavae, ua tatou o faasoli Tulafono, ua o Fofoga Fetalai ma Fepuleai i o, mai le Faamasinoga le faatagaga, aumai tatou 400 eka, le malamalama Amerika Samoa. Le malamalama atunuu e lua, sau le tatou vaa fai mai tala a Fiame, sa tatau ona loka. A le mea na le faataunuu ai? Le a mea na le faataunuu ai? Ua tua, ua ta tuai mai, a, ua tua upega le, le afiga le Ua tau tua upega. Eh, ke le ala vanua toe ave Amerika Samoa toe aumai le vaa e loka. A, o le a le, le a le faigata pe a faapea e moni ma faamaoni upu, a. Ia, faamolemole lau, lau Afioga i le Kovana Sili, a, toe aumai lava le vaa, a, o lea ua alu atu le vaa lea, o le vaa lena a le i, o le fai mea uma lava i nuu, a, e liu upu, a. Ia lea la ua saunoa le Afioga i le, le Afioga i le Peresetene, a, e faamanatu atu le vaega lea, toe lava o Tuilaepa le tagata lea e savali i le Tulafono, a, a o outou uma, o outou feio i le Tulafono, a, amata mai luga i le Faamasino Sili, Rifo le Ao o le Malo, rifo le Palemia, rifo le Faigamalo i le FASA, ma faifeau ma se i ai. Ou te le, ou te le, ou te le ma e faamatala le amiotonu o le Atua. Na o le pau lava lena mea ko le fai, fai, o le faamatala o mea sao. A fia faalogologo la le vaega lea i le saunoaga lena, na ua faamatala atu. Toe pau lava le tagata lea e tulai mai le taimi lenei e sefe Samoa i lalo o le Faavae, toe o le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP. Ma le faaaloalo lava Ainuu, tai lava. Malo, ia faafetai tele lava i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le faamalamalamaina foi ma le tatala mai o lau tofa, ia, i lea foi faaupuga. Se e ese le fiafia o nei, o lea, o le fiafia ia o lea Minisita e vaai se mea e, e leaga ai Tuilaepa ma fai le tala e leaga ai Tuilaepa. A o le a lana mea ua fai mo Samoa, mo le lelei o Samoa? Leai se mea. Leai ma se mea e tasi. Pau lava le mea, ia o la lava e fai lava lona ia lelei ma siaga fanau. Ia, fai Ia, atu ou ai te foi. le talanoa la i tulaga na i luga, a ou te talanoa au i le te ofo ma le mafai ona latou aumaia, pei e foi lea e tau mai e le o malamalama i le latou luma, a, o le luma tauave e oo mai le faavavau, a, e oo lava i le taimi e o ese ma le Malo, a, tumau lava le luma lea. O le faauigaga la lena, mea la lena e tau o le tofamamao, e faamanino lelei, a, e faalogologo mai. E fiafia la e faalogologo mai ae faamatala atu ia latou mea na fai. A, o le a le Tulafono na soli e Tuilaepa o le a te i ai fua faauiga faapea o faiaina le Tuilaepa? E leai se Tulafono. A, a o le tofamamao a le Peresetene, a, avatu i ai faapena. A la ua liliu atu faamalamalamaga le tulaga lena, ia o le latou luma. A, sa tatau ona taotao i lalo aua ne i faalauiloa ni mea faapea. Ia, o lea la ua aumai i luma, lea ua faamalamalama e tatou. E leai se Tulafono o soli e le Afioga i le Taitai Sili. Ua uma mai le iuga o le Faamasinoga, leai ma se mea ua na solia. Pau le mea ua faamaonia lona faamatalaga e sao lona tetee. Le mea la lena lea e i ai le upu lea, lea fai mai ua guilty ia Tuilaepa, a, guilty Tuilaepa i le tautala sao. Ia malamalama ai tatou. Lea la ua saunoa le Afioga i le Peresetene o le Maota Maualuga Afioga i le Tutuila, la e sao lelei. Tuu atu i le Afioga i le Taitai Sili, lea la ua faalauiloa i le lalolagi atoa, e le i solia. Lona uiga, ua faiaina uma tagata nei ia Tuilaepa i lalo o le amiotonu a le Atua, i lalo o le Faamasinoga. Ia o le tulaga lena, oti ai satiu o le tatou Faamasino Sili, nofonofo le Ao o le Malo. O le a la le mea lea ua tupu? E le mafai ona ia toe sosofaina le mataupu, leaga o ia lea na ia faamaonia le tofiga ia Palemia ia Fiame i le Malo. Ioe. Lea foi ua le mafai ona fai e le Faamasinoga. Na o le pau lava le mea lea ou te taua ia te au, e fai mai le Afioga i le Taitai Sili, e le mafai ona outou sosola i se isi paneta. Ioe, po o le a lava le umi e faatali ai tatou, tatou te faatali pea i le iuga o tagata nei. Malie Ia, la. po o le avaga ma le faaaloalo Ainuu. Malo, ia faafetai tele lava lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia ua malie foi lau lau faalogo, ua ou fiafia foi, leaga e faigata tele le faalogologo atu i ia ituaiga mea o le faaleaga fua o ia o lea lea toeaina, a o se toeaina na tumatila ai si o tatou atunuu i lona mafaufau lelei ma lona agaga lelei Toleafoa ina ia manuia si o tatou Malo faapelepele o Samoa ma ia tumatila avea o se atunuu lelei ma se atunuu e mauoa ia tagata uma Toleafoa. Ia ae le avanoa lea a o faatalia pea se valaau mai a le ataatanoa a le TSA, momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i totonu o so o se maota gasegase, aemaise o maota ma laoa o lo o tausi ai le soifua gasegase o le toatele o le mamalu o le atunuu, aemaise le soifua matua o outou matua, silia ma le tai 70 tausaga le soifua. Nisi foi o matua o lo o tausia i totonu o maota o tagata matutua. Ia agalelei le Atua ia te outou tama, tina, uso o tuagane, aemaise lava i nai fanau pele. Tau ia ina ia lagomaluina outou taotoga tiga i aao agalelei o le tatou Atua. Avea foi musika o le alaata nei o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga o le tino o lo o feagai pea ma outou. Pese lea e momoli atu ai alofaaga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, aemaise lava le tama matua ia Taua Fesili Amituanai, ia ma le maualuga o paaga a le Maota Samoa e le o maua suafa, a o lo o feagai ma gasegase o le tino. e lea la ou vili i lana telefoni e le fiu au e vili ae toe noa pea. Toe 4 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Ia, e faamalulu foi i le tatou mafutaga, ia ona o le faatalia pea o le valaau mai e se tatou ataaatanoa o le tesa. Ia, ae o le viiga lena o le Atua sa momoli atu ai alofaaga mo i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, tapenaina e le Ekalesia EFKS mai i Aukilani i Niu Sila pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, e le le iloa foi po o i ai se faaletonu o le ataaatanoa a le tesa, ae le iloa po ua lima i tua atu ai ataatanoa. Le iloa po ua lima i tua atu ai ataatanoa a le tesa i le su lea, aua o lea ou te faitau atu nei i tusitusiga a le matou au tusitusi faapea mai, ia, o au, ia faapea foi ma, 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 ma Toleafoa ma Ataatanoa, o lea e faasau agai ai le su a le Minisita lea. Ia, o lea la e fiu e fia e fesootai atu le ataatanoa a le tesa, e le iloa la po ua lavea atu ai ataatanoa i i le su a le a le a le a le Minisita lea. Ia ui lea, ia mo le tatou snack lea na aumai nei tatou faafetai lava ua toe maua ai foi le isi malosi e faaauau ai le polokalame ma le Hero. Le agaga faaaloalo. Faapea e mafai ona avatu le Hero nei mau sosisi ma nei mau a. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata Numera 3, Fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, ia a o le Hero Polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua atunuu aemaise lava le tautua i le Atua Hero, Super Super Hero. Ia, tatou taufai faatalofa lava, faamalo i lenei aso Sapati, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou toe feiloai i lona, i lana tausiga, ia, ma le faamaoni o lona alofa ia i tatou uma. Ia, fiafia e vaavaai atu i lenei aso, ia, e ese lava le lua lalelei. Ia, e pei e, e, e le mafai ona suia lua laufofoga fiafia, lua lalelei mai lua ula, ae pei e tulaga ese lava le sei o le tausala. E pei e, e pei e, e susulu pei ona susulu le la foi lele i le taeao fou le sei o le lomatua foi le. O le la lea na pugikia lea. Ia, patipati tatou, le tatou hero, ia, faafetai lava. Ioe, o le tatou faaaloalo tele lea e ave i le hero o le polokalame, ia, pe a maliu mai ia, ia le afioga i le hero o le tatou polokalame, faafetai tele lava. Pei o le mea lea ou te matauina Finale, o lea ua latalata ua toe lua nei tausaga, toe tausaga lea e totoe i le agai atu i le tatou faiga palota. Se ua ese lava le mea lea ua vaai atu i ai foi le matou i le taimi nei, a. Se pei ua matua faaatu lava le vaega lea o le FAS, po o le FASA, a. Matua faaatu lava, a. O le vaai lava i lou ata i luga o le polokalame, o le matua faaatu lava, a. Ou te le iloa se tulaga faapena lea e i ai latou vaega le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, a. Ua faailoa mai lava e latou, a. E le gata foi o le fai mai o le a su le polokalame nei, su ma le Observer, su ma le isi foi tasi ia i tamalii, le afioga ia, ia, le afioga ia Malaelevavau. Ia mataulia foi le afioga ia Malaelevavau lea na, po o le fetalaiga foi ia Malaelevavau, lea na fai lana, lana fina le pati lea o le Tumua ma Pule, a, Puleono i Salafai. Ia, ua oo foi i ai le popole o le, a, le susuga ia Laauli. Pei o le tulaga lena, ae ta te le i, ta te le i oo la i le tulaga lena, ae se i faaauau pea le ta faasoa mai le vaiaso lea mai o i Amerika Samoa. Lea ua fofola foi le, le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia ae se i fai mai se faamatalaga a lau Afioga i le Hero, ta ta see atu loa i mataupu ia ua laina atu mo oe. Malo. Malo faafetai. Ia, e muamua, faamalulu atu i le aso, tatou polokalame i le aso vaiaso na tea nei ona, ia, o le a outou valaau mai, ia faigata o le, ona o le aso Toonai i Amerika Samoa, ia, a ua taimi foi o le fai fiafia foi ma le, ma si nai malo ma nai o tatou uso foi i faaaloalo i Amerika Samoa i le matou faamavaega i le po lea, ia o le tulaga lea, ia, ou te valaau atu la. Ia, o la ou te pese i oe faafiafia le tatou Malo i Tutuila. I Amerika Samoa, matua fiafia i le po lea. A. Ia, o le tulaga lea ae faafetai i le foi i le finagalo malamalama. Ia, na na ala ai ona le umi se tatou talanoaga i lea afiafi. Ae, Toleafoa mai Nuu, o le mea ou te fia talanoa i muamua, i le maoae o le tatou polokalame lenei. Ioe. Ia, ua matou atu i Amerika Samoa, le toatele o nai o tatou tagata i Amerika Samoa, Malie na lava. mafai ona o ane ma lagolago le tatou faamoemoe, o paaga le tatou polokalama. Malie lava, faafetai. Ia, o le mea lea e lagona ai le agaga faafetai, e isi na matua lea o e alofa, ia alu ane ai i lou matua ma si ana fanau, ia, aemaise le toatele. A, e tau ifo lava le ta te taumā foi isi taimi foi lele ua oo i Tutuila ka loko valaau mai lau ia tupulaga foi le Malo hero. Ia, e tasi lava ka iloa, ia, o tam, ioe, e le se tala avane ai. E ese le lagona ai le agaga faafetai ai le Atua. O le mea foi lea Toleafoa mai Nuu, ua matua lili ai lava tagata i le tatou polokalame. Mo i lelei. O le mea lea. Ua leaga e o lea ua amata, amata o le toatele o le faaopoopoina pei o le numera o le au faalogologo ma le au faafofoga mai, ona o le taua o mea ia tatou te avatua. Malie lava. O lea la ua tatou vaai atu, o le mea lea e i ai nei le pati i le Vaega Faaupufai lea aemaise lava Laauli, o le fai lava o tala lea i le latou Malo ma latou faafefe su. Su. Ia manatua foi lea na oo ai na pei ona nofo molia ia le uso foi po o le afioga ia Tiumalamatua. Ia, le gata i lea o si teine foi lea o Tuifaasisina, tamaitai lea na sau mai Amerika. Ia, o le mea la lena ua ua tau le fai ni latou su i lenei taimi. Aua na o le su lava ma palalu. Ua mamā. Mataga. Lea. Aua e atu o la e tasi lava le tilotilo o faamasinoga. E o mea mataga latou mea ia e fai. A o le mea pito sili ona leaga, o latou e pito sili ona mataga, tala pepelo, fai tala faatupu, tau faaleaga. Le mea lea e fai e tagata nei. A, a lea na o le fai ma tau fai faafefe o tatou tagata. O ai nei foi nai tagata faasalalau nei, e isi uso le faasalalau le FM, Talofa FM. O ai ai le maemaea. A, taumafai e tuli. A, ae manatua, o le, o le aiatatau a le au tusitala. A, talu ona Palemia Tuilaepa na te le i faafefea se tagata faapea pei o le mea lea e fai nei e Laulii ia. A, e Lauli. Ae o le uiga o lau faamatalaga, e faafetai i le tatou polokalame. Sa i ai foi le po o le aso, po o le aso Lua, sa matou faamavae ma nisi o foi o nai aiga sa afifio mai i nei le matou itumalo, le itumalo o le fetalaiga i le Igoamatua ia Ale Kaio. Ia na aumai ai nai ona uso ma ona tuafafine malaga mai Ausetalia ma Niu Sila, ia o nisi o paaga a le tatou polokalame. E fia feiloai mai ia. Ia, fai mai, po o le a le umi o le tatou polokalame, seiloga e uma faatoa tofa i le po malolo. Ia, e faatalofa atu i ai ma ia, avatu ai ia moomooga alofa. Ou te faafetai nei ia i latou nei, o i latou nei o lea e maua ai le malosi o matou ma tatou uma e finau pea le amiotonu. A o le mea lelei ai, o lea ua oo mai i Samoa. E pei lava ona tatou talanoa pea, o tagata lava e oo mai i Samoa, o le toatele lava lea e oo mai i Samoa e toe liliu uma lava i Samoa. Moi lelei. E omai, e matua talitonu ai i le pepelo o tala ia e avatu i fafo. Moi lelei. O le mea, sa ou feiloai foi i le aso Tofi, ia ma nai nisi tama matutua i le, i le fale o faleoloa o le Farmer Joe. O se ia le taofi mai au nai toeaiina. Ia, mai le ala, o maua mai Niu Sila. Ia, o lea ua matuai o ma talitonu i le pepelo o nei polokala, o nei faamatalaga e alu atu i fafo. Faafetai ia te outou toe tutumau i le tatou atunuu ma le taumafaiga o le tatou Malo. Tele nei galuega lelei ua matou omai ma matou vaavaai i ai. Ia, o faamatalaga ia oso ai lo ta agaga faafetai ae i le Atua. O lea ua omai tagata ma vaavaai, aemaise lava le tatou polokalame lenei, toe finauina o le amiotonu ma le tulaga o i ai Samoa. O le ala foi la lea, ua matua lili lava le polokalame lenei i fafo. Leaga foi o le mea lea na malo ai o le seetia o tagata i tala pepelo ma tala taufaaleaga ma tala sese. A, lea la ua vaai mai nei, ua malamalama le atunuu. E moni lava le tala, E le po pea se nuu. Malie lava. Ma e malosi le mea moni, e malosi le susulu o le malamalama. Lea lava ua toe amata ona malamalama le toatele o le atunuu. Ua oo foi Amerika Samoa i le matou malaga na o atu nei. Ua matua toatele lava ua malamalama. Ua taata i le i le isi polokalame foi lele a le tama foi lele o ai foi o le galo foi ia te au le igoa o le tama lea i Amerika, le a foi le igoa na faaigoaga ai. Ia, lea ua lau mai le fai mai ua pei ua otegia e Tuaolo, le afioga ia Tuaolo le tatou malaga. Ia, se o le tagata milomilo upu ua matua tumu le loto leaga i le matagofie. E la faapefea ona otegia e 10,000 na Amerika na saasaa ai le faletua o Tuaolo ma le o tala a tama matutua ua leva ona mafuta ma masani. Ou te le fia tau atua, la e silasila le Atua. Ou te le fia tau atua le tala a Tuaolo na fai mai ia te au. Na musumusu mai ia te au ma talanoa ma faamavae. Ioe, ou te le fia tau atua, se i na o tatou na o tatou i Niu Sila. O tau atu lea o le tala a Tuaolo na fai mai ia te au. Ioe, e lagona ai le agaga fiafia. Ioe. Ioe, ae o faamatalaga ia, ae tasi le mea, le isi mea matagofie na ou maua mai, matou maua mai Amerika Samoa. E i ai se tasi o tama ua retire alu atu i inei i Samoa, retire i alu atu i Australia, i Amerika Samoa ma faigaluega ai ma fai ai lona aiga ma nofo ai i Fasitoo. Ioe. Ia, ae ifo lea matou talanoa, fai mai o au. Sa ou faigaluega i le Ofisa o Faiga Palota i inei i Amerika Samoa. 30 tausaga ou te litaea au i le Ofisa Faiga Palota. O lea la ua ou faalogologo atu nei i o i le Tulafono lea na sau nei e taumafai e palota mai tagata mai fafo. So lea na matuai ou tetee i lena mea. A, talosia, aua, aua ne i faia. E oo lava i matou nei i Amerika Samoa, e le faia. Ua fiu foi tagata e tasi lava le tala a matou nei i taitai o Amerika Samoa, leai se na mea. A outou o i fafo, nonofo ma tautua i fafo. Ae le, seivagana lava tama o lo o i le Malo, i le militeli, ma tagata faigaluega. Pauga o tagata. A o le tagata ia ua alu e sue lona manuia i fafo o Amerika Samoa, ia e leai e le palota mai. Ko le aoga la ua matou fiafia, oi sao la, e tutusa la le mea lea i Amerika Samoa ma tatou. Mo'i lelei. O le tala a le toeaina, pe oo ai i lalo o le 10,000, pe 8,000 tagata palota i Tutuila, ua pau lava tagata e filifilia le Malo o Tutuila, o tagata ia o lea e loloto tele nonofo, tausi ma tautua le tuavae i le atunuu. Mo'i lelei. Ia ua matou omai lava lava pea, ia e leai la, o lea lava e sao ma e le tulaga o i ai le tatou faiga palota. Ma e aua e le o taofia. A, e le o taofia pei foi o latou, a o fia palota, omai e lesitala, toe omai e palota i inei. A, tasi la lea tala foi o fiafia mo mea Amerika Samoa, a le tulaga o i ai le agai i luma. Ae, o le tulaga lena Toleafoa mai Nu'u, faatalofa atu ai ma nai tala foi o lenei vaiaso e faafetai ai ia i latou ua gasolo mai, ia aemaise o le tatou polokalame. O le ala foi lea e, ua, e le mafai ona faavaivai tatou i le tatou polokalame lenei. E leaga e, o le tatou avanoa lenei, pau lenei o le avanoa e le tatala atu ai finagalo, ia ma avatu ai le tatou pitolaau, ia ona faamasino lea o Samoa. Aua o lea ua toe faia e Samoa le tala lea Laufalauli, faamasino mai oe Samoa. Malo le saunoa i lau Afioga i le Hero. Ia, ou te akaaka i ai i pepelo ua tau su i luga o isi su, ona ou manatua ai lea i tausaga e tele ua tuanai, i le isi la lagolago a le FAST lea i o i o i Utah, ua fia manao nei la e lafo atu se tupe. Ia, le isi tamaitai na, ia, na ou fai, ia, tau mai le, le tusi e lafo atu ai le tupe. Ia, tau mai loa lea, ou fai atu, sapela mai. Fai mai, A like an apple, C like an sue. Ua faafofoga mai la oe lau Afioga i le Hero, e fai atu o le aivalea faavalevalea koe o koe lagolago le Malo amio piopio. Ae a tau tatala mai nei ma saunoa mai nei i luga ma tuuaiga e Tuilaepa ma le HRPP, oi, se pei o kege mamafa foi, ae sapela mai le mea e nofo ai mai, A like an apple, C like, Z like an zoo, o fai atu, e a? Ia ai laga o le Malo e kumu i le faisu. Ia pei o le agaga fiafia lena, e pei e le se mea tatou te nene'e ai, a o se mea e momoli ai le faafetai i le agaga o le Atua, ia o le tapenaga o nei mea uma, ua toe liliu mai le toatele o le mamalu o le atunuu, ona o le galuega na faatinoina le Agaga o le Alii, ia ae faaui mai auauna vaivai pei o le tamaitai o le Maota, ia ma le ma au nei, ia aemaise foi ia le Susuga ia Tanoa, ia ma lau Afioga o le hero o tatou ia, o lo o faapena lava ia ma fetalaiga ia Molioo, o lo o faapena lava ona tatou galulue e faamoemoe i le Agaga o le Alii. Ia lea ua tali mai ia le ia le Agaga o le Alii ia i tatou, ia tatou faafoi lea o le viiga ma faafetai. Aua o le mea nei, aua o lea ua e fetalai mai lau Afioga i le Hero, o au lea na ou mafaufau lava i le mea nei, a, e le i amata le lau auaunaga, ae ou te vaai atu i le tifa mai o le vaega lea, tifa mai ma Laauli, a, ae le i amata le, a, o lea ou te fuafua lelei po o le, po o le end o le tausaga nei, a, o le a vaai ai le atunuu i le mea tonu lava lea ou te galue ai aua le faaleoga o, a, a o lea ua ou vaai atu nei ua tifa mai lau vaega lea, ae lea e le i taitai le, a, e le i taitai le taimi e, e pei la e tau mai ai, pei ua eeva, a. Lea la ua ta vaai nei i polokalame nei, aua o le isi lena mea lea na ou mauina lau Afioga i le, lau Afioga i le Hero, o lea ua ou maua faamatalaga ua le toe faia ni fono a le, a le FASA i le maota o finalo le susuga ia Laauli. A o le mea lea ua ou faalogo ai, faapea o lea o atu i Amerika e atu e tau sue se fale, se tupe, e fai ai se maota o finalo le FASA aua e leai se maota. O le mea la lea e fai atu ai lau faamatalaga, o le isi leitio faasalalau a matou, ia e te nai toeaiina fa e masani ai foi o lou faalogologo ma ou aka ai foi i nai o latou mafaufauga. Ia o latou foi e lagolago i le i le FASA, pei lava e lagolago i le FASA. O faalogologo i le tala a le toeaina lea pei e lea na te, a, faapea, oi, o lea ua faalogo i le tala lea ua la alu Laauli i o e sue mai se, e sue mai se tupe Ia, e saega seleni e fai ai se fale e fai fono a le FASA. E fai mai loa ma le tala a si toeaina lea ona le fai mai loa, ke loa le kou, pau lava la lena le mea ou te le valea ai, ou te le valea. Ioe, o fea mea e i ai tupe ia na avatu muamua? Ioe, pau lava la lena, mea tonu lava la lena o le tau faavalea ua fai e Laauli. Ioe, ia, vaevae lea i ai, a, ua malamalama le atunuu. O fea na ave ai nei mau seleni? A o lea tatou vaavaai i Petesa i mea na avatu ai seleni a le mamalu o le atunuu i le taimi foi sa faapena, sa avatu lava faaaoga lelei aua le aulelei mai o Petesa. A o lea la ua toe aumai e sue se seleni, a o fea seleni na avatu? Pei la o i lea mo le mea foi lea o le leai o se tala o le tupe, a. Ia, lea ua toe tali lava le atunuu. Faafetai atu le Afoa. O le mea muamua faafetai i tulaga lea. Ua ou faalogo foi i tala i matou mafutaga foi ananafi a matou i tai i le matou vaega faaupufai i le afiafi fai foi le matou tala i taimi totoe ai ma faapea mai ua faaleaga, ua matou faaleaga e Laauli le matou faigamalaga ma matou fuafuaga ia, le tatou fuafuaga ia fai nei. A ua ou vaai atu, oh, leaga mea maopoopo ma lelei tapena. Moi lelei. Aemaise, leaga aua o le aumai o tupe ma faaaoga tatau ma fai tala o le tupe ma ia malamalama o tatou tagata. Aua o le mea lea ua tupu nei, ua le iloa po o le a le isi mea e fai. Aua o le tala lea ua oo mai ai matou, manatua foi o au e le mao ma ile i le Maota o Laauli i le Maota Samoa. E talaatu atu lava o ile o lou fale. Ou te lagona atu lava latou fono foi i ia aso ma latou lotu e fai mai. Ua tele lava lana fono talu lava le tausaga lea na tea nei. Ou fai mai e fono, fono, a ua le toe fono mai ai i i. Ou fesili loa i le isi latou faipule i tai i le fono le Palemene, ua le toe fono atu ai i o i le Maota o Samoa le tou Vaega Faaupufai. Fai mai, lea la, ua faasa. Ua faasa e Fiame toe fono i ina i ina. Ua sue atu nei le tupe, ua leai se tupe. Ua le iloa po o ai ua aia tupe. Ia lea la ua matou fono ai i tai, fono ai i tai a le o le tate o ile i le Palemene. Ua e sao o la ua fonofono ua le toe fono mai i i. O le mea lena lea i ai, o tala ia lea e oo mai ia matou, o lea ou te toe taua atua. Ae le sese lau tala. Ioe. O le mea lena lea ua tupu nei. Ia, manatua na omai loa foi tupe na lafo mai muamua fai mai o le a fai le fale. Le mau tupe lea tou te vaai atu nei i ai. Ia ua ofo lau faalogo mai ua leai ma se mea. Ia matou. Ia, tiga na tele tupe e alu i faamasinoga. Fia miliona le alofa mai o, ae leai e manino lava mea uma, mautu ma mea o le fale, mea uma lava e fai ai le faagaoioi ai le Vaega Faaupufai, e i ai se mea o faaletonu. Moi lelei. A o le mea la lena lea ua tupu nei i le mea lenei, o fai mai o lea tau toe alu suega tupe, ua leai ni tupe. O le isi e tasi. Ioe. Ia le le te kala avane ai o kala o lea e oo mai ma matou te vaavaai foi ma lea ou te talitonu leaga o au e le mamao le mea e nofo ai mai i i le tulaga lea foi le fale lea le lea na fai ai le pati foi lea na maliu ai si tamaitiiti lea e pisaini foi ia. Moi lelei. Ae tuai ai au o alu atu i tai i o i le i Petesa. A o le mea lea lea e o le mea lava lea lea ou te fai i tala ia e faiga amata ai talanoaga i le mea o o le molia o lea o le faafefe molia lea faafefe molia lea. Ia, na faafefe mai lava le moliaga o maua ma Tuilaepa i le amataga e oo mai i le aso ma te fiu e sui le ma moliaga. A o la ua matou moliaga. A o la ua ua ou moliaga. A. E le tulaga lena. Leaga ua tiga o matou taliga, a, se i tulou. Aemaise lava le mea lea e fai mai nei, o lea e fai mai e polokalame ia a le vaega ia le Matagaluega o Leoleo ma le Minisita o Leoleo. Moi lelei. A, a lea ua manino le saunoaga a le Minisita o Leoleo i totonu o le Palemene, a outou le fiafia i le Matagaluega o Leoleo, o e molia. Moi lelei. Uso a Laauli lea na faatau ai le tala a le Minisita, o e molia leoleo. Moi lelei. Le a la mea ua le o e molia? A sau le o e molia leoleo. A le a mea ua le aumai ai tou tama ia lea e tau tatala mai gutu i fafo se i tulou. E aumai i inei ma latou molimau ma latou tagata ia omai e aumai e sefe ai le latou tama o Sam lenei. Le a mea ua le omai ai lea e fai atu e omai ae le omai. Moi lelei. Ae na o le tele o faamatalaga i ina ma soona fai ia si ma Minisita o Leoleo ma nai leoleo ma le Palemia. O le mea e ofo ai mo mea o tagata e vaivai mafaufau Toleafoa mai Nuu. O le mea ta te ofo ai, o lea ua toe fai lava e latou latou. Moi lelei. Manatua, o lea, o le mea lea ou te ofo ai ou te faafetai ai foi ia latou, matou e ma le toeaina ma le matou, ma se tatou Vaega Faaupufai. O le faapea mai lea, o la e pule Tuilaepa, o la e pule Lealailepule i leoleo. Sole, faatoa maoae lea mea. Faatoa maoae lea mea. E Minisita latou ae pule oulua. E le faia loa e leoleo mea e mananao ai, fai mai loa e pule oulua. Talofa e sole mo le mea o le vaivai ma le mea o le tau faavalea i nai o tatou tagata. Ta te alofa i o tatou tagata, i nei tagata. Aua e oo mai lava i le aso, o lea lava e lau lau fasi o le tagata i le toatele o tagata nei. Ioe. Lea e lau. Ia, ua tatau lava, o lea ou te faatalitali ma onosai i le taimi e uma le faamasinoga lenei, aua e le iloa po o fea e lalafi ai tagata nei. Ae leai ma tatou tagata nei ou te tuua ai se avanoa, ou te tasu uma lava. Faafetai. Ma e le o ni tala avane ai la tala ia, o le mea e te fai e matuai fai lava le mea e gata ai mea. Leaga ua faifai soo, faifai pea Moi lelei. e tagata nei. Malo. Pei o le, lea ua tatou talanoa leaga lea ua tatou agai atu i le vaega lona lua o le tatou taumafaiga. Aua lea ua tatou vaavaai nei, ia ua uma le galuega sa feagai ma lau lau Afioga i le Hero, ia aemaise foi ia le tatou polokalame, ia aemaise foi ia tamalii o lo o i luga o le tatou polokalame, o le faamalamalamaina lea o le atunuu. Ia, lea la ua malamalama le atunuu i le mea ua tupu. Ia, o lea la ua ta vaai atu i polokalame ia a le FASA, a, ia, e moni lelei pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, ua alu alu ua uma pepelo, a, ua fiu e toe sue nisi pepelo, ia ua toe against lava isi pepelo i isi pepelo, a, ia ua fetotoai. Ia, pei o le tulaga lena ou te faafetai ai le tapuaiga a le mamalu o le atunuu i so o se itu o lenei lalolagi o maua mai ai le tatou polokalame, le agaga faafetai o lea ua molimauina i le tatou Hero i Tutuila ia po o Amerika Samoa, le toatele o le mamalu o le atunuu ua malamalama. Pei o le momoli atu foi le faamalo i lau Afioga i le Hero po o le Failautusi foi o le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, ia ma Professor Doctor Afualo ma le Susuga Feata Tanoa, le Fetalaiga ia Molioo, ia aemaise foi le Tamaitai o le Maota ia Ainuu. Ia ua manaia foi le agai foi a Ainuu e talu'i lau vaega lea ua Ainuu sa tapuai lava, ia ae pei lava o le matou vasega sa gafa ma le, a, ou vaai atu, pei ua malosi le sau a le vasega a Ainuu i luga o le, a, ia tailo, i. Se o le mea matautia, a Toleafoa vaeane lou fofoga, o le mea matautia lena, a, pe talanoa talanoa tagata e faaautu lava i le tausala le talanoa a tagata. Ia, e te Se so ia ia le ala le pule. Le ata lea a le tausala e, a, e maoae tele. O le isi mea, O le faafetai le lototele e faasaosao tagata ia ma le tatou polokalame ma le mafaufau mai. E matua taofi lava le polokalame e faasao. Se o le saoga lea. Saoga lea. E faafetai lava i nuu. Ioe, ua sao, aua o le mea lea ua i le FAST, ua sao ai le tala a le toeaina foi lea sa fai le, sa oa le au lakapi a le matou nuu. A. Ia, e matou faalogo lava le toeaina i tala foi ia e sprint, a, sprint, ia alu la, ia ua fia gagau le toeaina, sprint yo, sprint mai, a, sprint yo. Matua, ae galo le toeaina, ua fia, ua le lavava la tamaiti, ua na o le sprint lava. A, ua le iloa ni, ae le iloa le toeaina, pe faafefea ona faalemu, a. Ia, a fai mai le toeaina, sprint yo, ua le lavava tamaiti, fai mai le toeaina, ia sprint lemu mai laia. Sprint lemu. E leai lava se eseesega ma se isi tama Samoa na e masani foi lava ona alu e kolegi ia, e tusa na alu e ave lona atalii i kolegiga a tamaiti aoga. Ia, ua fai ai la le kalapu a tamaiti i o i le Ia, ua te i lava la ua fesoasoani atu ai foi le faiaoga i le kolegiga aua leaga e tumu ai nai tamaiti Samoa le e feoloolo lava nai tamaiti papae, ae pei lava o tamaiti Samoa lava le aututua. Ia, ua te i lava, ia, o le mea la, e o foi lele e tamomoe fai lap, a, ia, ua le iloa la ua galo i le, i le, i le, i le, i le tamālua Samoa e, le upu lap, a, e o foi lele e fai taamilosaga. Ia, fai mai lea, "Hey kids, come on, come on!" Na le alu lava le lima. Na le alu lava le lima, four times, four times. Fai loa lea o tamaiti palagi, tamaiti Samoa. What's he talking about? Ia. Ia, E i ai le tala lea ua pau ia te au sa ma talanoa ai ma le isi tama matua fomai. Ua leva ona fomai i Amerika Samoa. Ua retire mai la i Amerika Samoa. A. Ia, tala manaia lea ma talatalanoa ai lea i malaga i Amerika Samoa. E te iloa oe Lealailepule le mea e maoae e lau lagolago i le HRPP. O le mea lea i outou, tupulaga uma ia e 50 tausaga agai i lalo, e le malamalama i le mea na tupu i Samoa. Ma e tasi lava le Vaega Faaupufai na vaai i ai ma mea nei o le HRPP. Aua e 40 tausaga o i ai le HRPP i totonu. E le o malamalama le toatele i le mea na i ai le Malo ma le gau o le Malo i le 81. Matou ia na i ai, faigamalo lea. O au, sa ou fomai i Sataua i le 79 80. Ia, o le mea sa i ai i le taimi lea, faatoa matou taele lava i le taimi e pe ai le tai, matou o lea matou taele i pugapuga foi ia o le sami. E leai se vai, leai se elekise, leai e na o auala pe fua e leai se tā. O le 80 lea. A o matou mea faigaluega, e faatalitali vaitimu foi e fufulu ai, aua a fufulu i le vai lea, e a foi lea, e a, e rusty, le a foi le igoa o le upu e, e leaga ai le, a, e lea, e lea ai vai ia o le, lea e malie. O le mea na sa i ai Samoa ma ou, lea ou te manatua ai i le taimi o ou faigaluega i le 80 i Sataua o ou fomai ai. A toe mafaufau la i ai i le suiga tele, a, i galuega ua o totonu le HRPP ia oo mai le aso. Ou te matua maofa lava i le galo i tagata nei. Ia, ae ou te le tio foi la, aua e le i vaai ai i nisi, ia, i le leaga sa i Samoa muamua. Le toatele ia e laiti nei, tai 40, 50 tausaga. A, lea la ua faapea, i mea ia e se sau nei isi tagata, ona faapea lea, faafefea le leaga o le, a, o le Malo, a, ma mea na fai e Sui Tuilaepa. A lea la ua tu mai nei le Malo lenei, fai mai le tala a le tamaloa, sole, Leala, se talanoa i mea o le corruption, mea piopio ma mea, se o lea faatoa ou vaai lava lea i ni mea faapea maoae ua tupu mai talu ona tu mai le sui le faigamalo. A, o le tala lea a le tamaloa ia, fai mai vaavaai i mea ia o vaa ia atu nei ia matou Tutuila. E le i tupu muamua i le taimi o le HRPP nei mea. Malie lava. A, lea ua tatou vaavaai atu nei faalogo le ua atu vaa nei i Tutuila. A, o lea ua tau ai nei 400 pa, nei pa povi, ua omai pepelo mai ai matou. Se vaai le maoae o nei mea ua tupu. E le i tupu muamua nei mea. E le i tupu muamua nei mea i le va o tatou Tutuila ma Samoa i Sisifo. Moi lelei. A o le mea lea matou, lea matou faafofoga i le aso lea o le lauga a si tama lea o Isaac Pula lea la alu i le tauvaga a le Kovana. Lea tou faafofoga i le aso lea. Na omai nei talanoa ma lona uso. E alu atu lona uso nei, fai sole maoae le suiga o Apia, Samoa. Ae fai atu le tala a si tama, o mea uma lava na fai e Tuilaepa ma le HRPP, suiga fou ma suiga mea na ua i ai. Ia, o tala fiafia ia. O tala o le tagata o la e talanoa sao mai lava latou i le mea lea ua tupu ma le atinae ma le suiga o Samoa. Malie lava. O le mea foi la lea e le faagalo ia tatou, e fai lava ma tatou talanoa e pea ma faamanatu. Malie lava. Mea nei. A o le tele o le faafitauli ma tagata ia ua tu mai nei, a, oka, a talanoa mai sole maoae, ae tatou vaai i le mea lea ua tulai mai. Aemaise lava i le mea lea i le faaleagaina pea o galuega e tele na faia e HRPP ma le Faigamalo. Malie lava. Ia, aemaise lava le faaseseina o le atunuu e tagata nei, aemaise lava ia Laauli. Moi lelei. Moi lelei. E le mafai ona tatou toe alo, alo ai i mea nei. Moi lelei. Ioe. Pei o vaega taua ia o le tatou faasoa i lenei afiafi, ia o le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai i le Atua. Ia aua o mea nei, ia sa matuai ogaoga, a, ogaoga mo mea o faamatalaga sese. E ta te, ta te alu ta te faigaluega, a ta foi mai tapena le malu faleagaga a tama ma tina matua i lea aso, ma ou mafaufau i le Alii, i le mea o le, a le gata o le toatele o tagata faasalalau a le fasa, a mo le mea o le faitala pepelo, a, ma le auau faatasi. Ia, lea ua ta lagonaina lava, a, ia le agaga o le faamalo. Faamalo le au tapuai. Faamalo i le mamalu o le atunuu. Le lavapapale e tau mafaufau. Aua o le mea nei, sole, e ao ma le po le tagata nei. Ia lea lea na ou talatalanoa i le afioga i le tamaitai foi o le Maota. O le a sona finagalo pe maua sona malosi, tatou alu faasoloatoa i le mea nei. Ioe, ia lea la ua tatou i ai nei. Ioe, ae o la ta te faalogo atu, e leai lava ma sata vaivai, malosi ai i aso uma, taimi uma. A, ou te, ou te talitonu la i i, lea la ou te vaai nei ua toe fetuiai lava le au faasalalau a le fasa. A, ia pei ua aoai atu i le isi faasalalau, le isi faasalalau. A, a tau vaivai le pepelo o le isi, ia ua ave le fautuaga a le isi, a, tu lou tulaga. O le a foi le mea foi lea, a, Tu lau tu. Tu lau tu, a, Ainuu, o le a foi le sao o le mea lena faamolemole lea ta te fia maua. Tu lau tu, a. Ioe, pei ua, pei ua tau ika le isi faasalalau i le isi faasalalau, ia ua le tu, tu lau tu, a. Mea la lena lea ta te lagona ai foi le ta faasoa aua o le isi foi taimi se i tau tau valavala foi na le se i tau mafaufau foi na le a e le faigofie lenei mea aemaise le vili mai le atunuu. E ua au ia aso uma aso uma vili mai faamanuiaga o fautuaga a vili mai ia te au a e vili mai ia te au e faaali mai lea manatu ma lea manatu. Ia na o tago lea tuufaatasi ia ae momoli i le atunuu a o mea lea o lea e tupu. Ia lea la ua tea ia, ua susu mai le susuga ia Laauli i luga i lana polokalame finale. Sa le masani lava fai mai e su ia le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e musu e ka'u. E musu e ka'u le upu Samoa, le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, e musu e ta'u. A lea la ua ka'u mai, o le a su le Maota, ia o le Maota le Maota o Viiga o le Atua. Ke ofo. Ka ke, ka ke ofo. Ka ke ofo i le lē mafaufau, a, manatu lelei, o le maota o viiga o le Atua lea la alu e su. A, e se lelei pe faapea mai sau e su Toleafoa e, e tau feoloolo le sua olo lena fai mai e la su Toleafoa i le fia, 3 miliona, a, tai miliona. Ae la fai mai le a su le Maota o Samoa o viiga o le Atua. Ia, ae se fia. Sili mea fai mo ia su. Ia sao ai la. E la foi saoga o le tala. Ia. E la foi saoga o le tala tu i lau tu. Ia tu atu ai vai vai le mea la tu ai tu. O le gā la ku malosi. O lea na fai mai i. O sao ai le tala, sao ai le tala a le toeaina foi lana fanau o le po, e omai lava i le vaveao, o pa mai le vaveao, fai mai le toeaina, sole, So so ia fefe ma mai ma soli mai mea leaga i totonu o le fale ua momoe tagata. Ia, le matou aiga la i aso ia. E oo loa i le afiafi e fai, aua o le matou nuu e fai faletifaga. Ia o matou la e le maua ni tupe, e o foi lele e tilotilo po o fea mea la e i ai pupu o le o le fale tifaga o le aiga e tofu ai lava le tamaitiiti ia malaga pu ma autilo i le ata la e. Ia na ona uma o le tifaga omai loa i le fale sue le meaai ae fai mai le matou toeaina, ia, to ifo i lalo le ato na lena e i ai le tapuvae o le kaupoe. Ioe. Ae le pu na lea fai mai ai le tala foi lea a Vao. Tenge ua alu atu si tama o Vao ua tu ai le tamaitiiti i lana pu. Fai mai loa Vao, E, o lau pu na ua mai. E leai, fai mai ia Vao, e alofa atu ia, ia Eleele a. Ua galo la ia Vao le igoa o Eleele, fai mai, la alofa tele mai ia Palapala. E se isi au fesili Toleafoa? Leai, e leai se, leaga lea ta te fai mea faasolosolo, a. O lea ua maea le malaga a whina le HRPP i whina le i Samoa i Sasae, ia, po o Amerika Samoa. Ia lea la e fai tala foi lea aua foi le tapuaiga a le atunuu ainu, aua e le talatalanoa, le faatalatalanoa le afioga i le hero, se fia iloa e le atunuu po o a mea na tutupu i o i le i le latou faigamalaga. Ia lea la ua talatala mai pei o le avanoa muamua lena e finale, ae tatou te le i o atu foi e aumai tatou mea fai pele, tatou fai pele foi ma ma le auvaega lea e, a, aua o le mea lenei, o lea e finale, o lea e faitau le atunuu, ia ma lea foi e maimoa le atunuu, a. Ia, a o lea ua ta vaai atu nei, na o le tasi lava le hero o le polokalame, a, ae na o le tuulu lava o le au faasalalau lea. O le a le metotia lea e te faaaogaina? O le apasusu too po o le, o le a le ituaiga malosi lea e te faaaogaina? Ua ou vaai atu nei, a, ua uma le faaleagaga o lau Afioga i le hero, ae vaai mai lava, o lea lava e te soisoi ia ma e laufofoga fiafia, a. A o tuuaiga ia e fai ia te oe, o ni tuuaiga lava matuai ogaoga. Lea na saunoa ai foi le Laauli i le lua vaiaso lea na ou tala atu ai, a, fai mai, lea na saunoa, le o masalomia. Ia, o la ou te iloa masalomia pei o e refer igai ia, ia whina le i lau Afioga i le hero. Ia, tau ia le igoa sikiga, tau le ua maliu, ofa i ai le fale, ofa i ai le taavale, ofa ai ma le tupe tele, a, pe a uma le faamoemoe, ona tuu atu, sorry, a la mo le ave nei kemi, a, ave mai se i uma. O ia lea o fa mea ia po o au le faamolemole Toleafoa. Aua la e fai mai o le ua masalomia, a, o le ua mas... Ioe, o la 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 i, ia saunoa mai. Aua e, e vai le o koe masalomia au. Ah. I. O ia lea ua masalomia. Ah. E foi e, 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 a foi ua fai mai leoleo, e mamā le ala i le pule ma nā mea. I, i. Ioe. Ae kasi le tagata le molia, na o Laauli. O ia lea lea ua masalomia i nei mea uma e fai, ma faufauga ia e fai. O lona uiga, o ia la le tagata lea ua ofa i ai. Malie O fa mea i o. Ioe. Ioe, o le tulaga lena. Ioe. O, nga, nga la lea ua uma ona ou tali faamalamalama le mamalu o le atunuu, a, e finale, ua mafaufau ifo, a, talofa e i le, i le, i le, le afioga i le alii Minisita, a, Ou te le iloa faapea ka ika ia, a, le a foi le igoa o le pese figa lea? Faapea ka ika ia o se kaugā povi a o le mea nei o le, a, o le, ioe, faapea ka ika o se kaugā povi lea la fai nei, a vaai atu, ia ua soft le tamaloa, a, ua vaivai. A lea le i faaola ia, i. O le mea lea e i ai Toleafoa, ia, e le o se mea foi tatou te mitamita ai. Malie lava. Ae faafetai ai i le Atua. O lau lava lea tala e fai i lou aiga ma le, ma le, ma, ma, ma e uma e, aemaise o le Vaega Faaupufai. Ua leva ona tapena tatou e le Atua mo aso faapenei. Moi lelei. E le gata o au a o oulua ma tatou uma. Ua leva ona tatou feoai, a o le tatou tasi lenei taua na ala ai ona tatou omai i lenei soifuaga. Malie. Lenei olaga tatou te i ai. Tatou te le iloa tatou te feiloai ma tatou mafuta ma tatou tu faatasi i se taimi faapenei i tulaga ua i ai le tatou atunuu. Tatou te le iloa. Na o le Atua na silafia mea nei. O lea ou te matua faafetai ai ia te oulua ma tatou uma o lo o tutu. O le toatele foi o le atunuu, ese le alofa mai ia te au. O tatou fesili ia ia, o a mai ia oe, o a mai si ou aiga i nei mea e tuai ai. Ou fai atu, oi e te taimi o kou vaai mai ai ou faanoanoa pe ou ke e ai ma se mea e kasi e maimau so'u taimi ke faalogo ai ma alu so'u taimi i nei mea. Ua matua fiu o au nei, matua sausauina lava ma puipuina le toto o le tamai mamoe. E le se tala lea ou te fai soo tala nei, ae le o se tala o ou fatagafaia, ou te faia ma lou mautinoa. A, ua le o lakou tala e fai mai, tuu i le Atua. Ia ua sao le tala, sao le tala a le faifeau po asa sa i Vaigaga. O le faia o nā mea ko mai tuu i le Atua, tuu i le Atua, e tuu i le Atua a ko mea fai. Ioe. A o au ia, a kou fai mai o lea foi kuua e matou ma lou aiga i le Atua mea nei. Ioe. Ioe, e le manatu o outou na o outou tatalo ae faafefea matou. Malie lava. Mo'i lelei. Ioe. Mai o le malosi o le tatou faatuatua ma le talitonu i le Atua ma le faamaoni, lea tatou te tutu malosi ai i mea faapenei. Aua o le mea lea e lili ai tele e tagata ia te au. Ia, foi matou i Tutuila. O le malie lava le tala a si loomatua lea na introduce ina au i Tutuila. Ia, ou te le fai sau tala foi faa-Korea ma fiafia ai na ia Tutuila. Ia, mai si tamaitai lea o Peseta sa faia. Ia, ua leva ona tou fia maimoa ma tou faalogologo le hero. Ia, lea ua i nei le hero. E toatolu Sam, ae tasi lava le hero. Tala mane ai a tou vaai le video. Na uma ia. Tasi lava ia. E tasi lava ia, lea ua oo toatolu Sam ma le pasita. Ae tasi lava na le hero. Lea la le uiga la o le tala. Ia, o le kou na o le fiafia, ko e au kala ma le feiloai solo e pei a le isi. O le a vaai mai tagata, o le tagata ala e ola e mamā le loto mamā mafaufau i mea e leai se mea e popole ai. Mo'i lelei. A tagata ala uma la, tagata uma la e tilotilo koe, e le fai fai upu mai e ke au ma fai mai tala mea nei. Lau te akaaka i ai. O ala e faafaula'i ai e le Atua ma lala ola i o lakou ulu. Ioe. Mo'i lelei. O fanau ma o lakou aiga. Mo'i lelei. Aua kou te fiu e tatalo ma fai mai kou ka o le a soisoi le Atua ia te outou ma kou tatalo ma kou anapogi pepelo na e fai. Mo'i lelei. Mo'i lelei. Ioe, i le ke a popo le i se le ala i le pule. Ae faafetai ai ia te oulua. O le mea lea e malie o lenei mea. E leai se moliaga e tasi o le ala i le pule o i ai. Na o latou ia ua molia ma faamaonia. A le fai lava, fai lava, aisea? Ua le iloa po o le a le mea a fai. Mo'i lelei. Ua le iloa po o fea a o i ai. Lea ua matua... Ia, e faafetai lava Toleafoa mai Nuu. E mo'i lava o lea e fai ma tatou talanoa pea, talanoa pea i nei mea. Ae leaga e le o tuua. O lea e fai pea, fai pea mea a nei tagata. O lea o le mea o ke alofa ai. O lea ua toe fai e la, toe faaleaga e latou le latou Malo. Ioe. Mo'i lelei. E le, e le o talitonu tagata ia, o le tala lea e fai atu. Aga i ai sina fasi mea lava e maua e leoleo e moli ai au. Po o se koe pule, ua leva ona fai. Mo'i lelei. Leva ona fai. Ioe. Ae, faafetai. Faafetai i leoleo. O le a le, o le, le, le faipule lea ua alu i fafo. Mo'i. Lea ua ave i fafo, e matautia le mea lea. Tautia. E 18 moliaga ia e molia ai. 18. Ae le o ni moliaga o ni mea solitulafono mama. O le matua mamafa o solitulafono ia molia ai le faipule, lea molia ai nei le faipule lea. Mo'i lelei. Sa le tatau, le tatau ona ave i fafo. Malie lava. Mataga. Mataga. Ma o le tala ia e oo mai ia i matou, na taofi e le Malo o Niu Sila. E le i finagalo le Malo o Niu Sila e avatu i fafo, ona o mea e tulai mai. Ia manatua, e le faapea foi i tulaga faava-o-Malo, e le faapea e fai mai malosi le ia, ia Niu Sila i ai, faatonu, pe faatonu mai Niu Sila Samoa, leaga e le mafai. A o lea na aumai faafautuaga, e tatau ona toe tagai le Fofoga Fetalai ma le Palemene e sui, sui, sui se isi tagata e alu, ona o lea e saisaitia ma noanoatia le faipule lea. Ia, i mea ia, i moliaga ogaoga ia molia ai. Ia, e le mafai lava. Le mafai lava. A lona uiga, o la e tilotilo mai nei atunuu ma le, ma le ofo. Ioe. Le ofo le sao atu i fafo o lenei tagata. O le mea la lea ua oo mai i lou mafaufau, i lou talitonuga, pei o lea e taumafai tagata nei e faapelepele le tagata nei, le, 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 ia le faipule lea. Pe i ai se mea o lea e taumafai e faapele ma faamalie a le faipule lea, ne i te i ua tautala ma ua uma atu ai latou. Mo'i lelei. Tusa pe O lou lava lea tautala manatu. pe, pe le tautala, ua sau lava le mea ia. Ia, e le mea na e, aua e, o le tala, lau tala moni nei ia te outou, aga o le HRPP lea, Tuilaepa, e le sao i fafo. Mo'i lelei. E le sao i fafo. E le avea. Aemaise, manatua, pei o le uiga o lau tala e fai atu, e le mafai, le mafai ona molia e leoleo se tagata, aemaise se faipule, pe afai latou te talitonu o la e le o atoatoa ni mea e faamaonia ai se moliaga. E le mafai. They have to have sound and solid evidence. E tatau ona i ai i ni faamaoniaga maumaututu o se soligatulafono faatoa molia ai loa lea. Ae le tasi, e le lua, e 18 moliaga. A, o la la e malamalama lelei i ai le Fofoga Fetalai ma le... A, e ala ona ou tautala i le mea lenei, leaga o au lea e lavea i le mea lea, o au lea e sootaga tonu i le mea lenei, leaga o au e ona moliaga e molia ai isi moliaga. A, a ou tautala la i ai, e tatau ona ou tautala i ai. O le uiga la lena o lau tala. O le ala lena, e fiu tagata ia mai fafo, e faaleaga le Ofisa o Leoleo ma faaleaga le Minisita o Leoleo, po o le a le mea ua tuai ona molia au. E leaga e le valea leoleo se i tulou. Malie lava. E le mafai e leoleo ona molia se i vagana ua i ai ni maumaututu ma ni mea faamaonia i se solitulafono ua faia, faatoa molia. Mo'i lelei. E le faapea o le savali savali lava i le auala, sau pepele leoleo, omai leoleo loka au. A, e le faapena le faiga o galuega faaleoleo. Malie. A. O le a le tala, o le a le saunoaga a Fiame lea na fai i le Palemene? Leai ni leoleo mai fafo. O lea e popoto leoleo Samoa. Atamamai leoleo Samoa e fai mea ia. E le se leoleo mai fafo e mai. Na matua ma ai lava le Sui Palemia lea na fai ana folafolaga. O fea foi tou folafolaga na fai? O le a ave le faamuamua a le Malo i le mataupu lea ia sue ia maua. Ma aumai ni leoleo mai fafo. Fea o i ai? Ia, sau lava Fiame fai mai, ia, e leai ni leoleo mai fafo e aumaia. Ia, o le tulaga lena, le mea e tatau ona tatou, leaga e tatau ona oo sau tala i le mataupu lea, leaga e mataga ma lea e aumai lava e le e nusipepa i inei, ma tala i inei, sa le tatau ona alu i fafo le faipule lea. Sa le tatau ona alu i fafo. Ia, ma le faaaloalo lava. Mo'i lelei, o lea ua e taua, sili mea lava lea ua faasoesa mai tele luga o le matou vasega. Ia, lea fai mai ia le taupou o le tatou polokalame i le tamaitai ia Miti Edwards, faamolemole lava finale i lau fesili. Ia, o le fesili la le a Miti Edwards, fai mai pe aisea na fono ai ia Laauli ma le Loia Sili i le hotel on Wednesday this week. Ia, o le fesili la, ia, e te faamalulu atu le fesili, ae o le fesili la e sau i luga o le matou vasega, ia, a e le mafai e Toleafoa. Pau lava le mea e i ai, ia, lou faafofoga mai lau Afioga i le Hero, o lau tali, ia, ou te le iloa. Ia, ae o lea ua faaleo le fesili a le Afioga foi i le taupou o le Maota. Faafetai ia. Ia ua ou tei foi i lou vaai i ai i tusitusiga ia i luga o a Facebook o social media i mea nei. Ia, e pei lava ona ta talanoa i le mataupu lenei, o lenei e loma ia le mau faamasinoga, aemaise foi au i le tulaga lea e i ai. Ia, e faaeteete foi lau tautala i mea ia. Mo'i lelei. E faaeteete foi lau tautala i vaega ia. Ae pau lava le mea, ona o au lea e fai faamasinoga i mea nei. Ma o au foi lea ou te moliaina Laauli i mea nei. O le i moliaga o Laauli i totonu o le faamasinoga. Pau lava la lena le mea, ia te au lava ia, afai na fai se fono, pe afai na fai, e le tatau ona faia. E le sa le tatau ona faia, aemaise. Manatua foi lea na tuuai foi si toeaina o Tuilaepa. O tou manatua lea na tuuai Tuilaepa fai mai na alu taumafai e, a, e talanoa e faamasino i mea ia. Ae e fai pepelo e leai se mea faapena na tupu. Ia, o le tulaga lea i le mataupu lea, ia e le, ou te le iloa. Aua o mea ia o lea e sau i luga o le social media. Ia, na ua tali Te le iloa, ae afai o i ai, ia, e te le, ia, ou te le fia talanoa ia mea ae le talafeagai i lou talitonuga. Ma le faaaloalo lava. Mo, ia, tatou vasega, lau Afioga i le taupou o le Maota, ia Miti Edwards, ia, e leai se isi o Ou te iloa la tali le fesili na. Ia, tali mai la e le tamaitai o le Maota. Ua, ua popole. Ioe. Ua fealuai lava la e tu ai koe i le patua. Ia, mo le mea o tatou, ia, aemaise lava ia, ia tatou ia foi nale, o le tele lava o mea, ia, e le faaaogaina e, e le Maota o Samoa viiga o le Atua le tele o mea. Avatu foi le faaaloalo ona o outou auga faapae o lo o faapena ona lagolago, a o mea nei, ia lea ua saunoa le Afioga i le Hero, ia aemaise foi le tali atu a Toleafoa, e faigata tele ia Toleafoa ona fai ni fesili, leaga e afaina ai foi tatou ma le tatou polokalame. Ia, a o fesili la ia, ia lea ua tali mai le Afioga i le Hero, e le mafai ona oo i ai sana talanoa, ae na te le iloa foi. Ia lea foi ua tali atu foi tatou, ia a o le mea taulia lava, o le faamalie o le fesili. Ioe, leaga e i ai fesili foi na e o tagata tusi, ia pei e faasese ai le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu, ia ona sese atu ai laia lea, o le tulaga la lena e toe faaeteete ai tele. Ia, Ainuu o le a le tou... Pei o le tasi lena tulaga ua afea foi le susuga ia Fepuleai, ia, ia te au lava ia, ua leva ona ou pese i lenei vaiaso ma le la vaiaso i le fesili lea lau Afioga i le Hero. A, ia, o le fesili, aisea ea ua tuai ai ona molia le susuga ia Laauli? O lea ua uma ona ou talanoa ma faaali le mafaufau, avatu foi le tali o le tele o tama ma tina valaau mai ia te au. Aisea Toleafoa ua tuai ai ona molia ia? Ia ona ou sau foi lea o au ia fesili foi i le fesili lea. Aisea ua tuai? Na ou fesili foi i le afioga i le Professor ia Doctor Afualo i le fesili lava lea e tasi. Ia na fai mai le tali a le Professor, ua iloa foi Toleafoa o le kama o le ata e mulimuli lava, a. A o lea ou te fai ou te fai atu, ou te le o popole tele i le kama o le ata, a, a ou te popole foi na le le vevesi o le atunuu, a, i lenei mataupu. Ia ma le Sui Palemia. Ia, se i onosai la se i faamuamua ia. Se i faamuamua. I. Ou te talitonu, faafetai mo le fesili Toleafoa. E leai lava ma se isi o tatou e le o fesili i le fesili lea. Ia, lelei. Ae manatua, ia e pei ona tatou talanoa pea, e i ai mafuaaga tatau. Ia, lelei. Tatou te le manao foi tatou talanoa tele i mea nei, ae i ai mafuaaga tatau. E tou te silafia i se taimi. Tatou onosai. E le o toe umi, o Me e amata, toe lua vaiaso, a, oo mai Me. Ia, oo mai loa lea o le faamasinoga. E i ai mafuaaga, ae le mafai ona ou talanoa atu ai i le taimi nei. Ae pau o le mea ia outou silafia, o la ua i ai le moliaga. A, o la e i ai le, ia lau moliaga la e i ai. A, o lona uiga, e faasolo i galuega a leoleo, e le mafai ona tuua. Malie lava. E le mafai ona tuua. Ae i ai mafuaaga tatau faaletulafono, ia aemaise foi o faamasinoga, na o loia lava ma leoleo latou te silafia i le taimi nei. Moi. Mea la le tatou onosai, se tatou lavapapale. Moi. Aua tatou te faavaivai, tatou tatalo ma tatou onosai. Ae pei lava o lau tala e fai atu soo. O lea ua molia le leoleo lea na faatonu e Laauli. Ia e lava na e tou te mafaufau ai. E le, e le mafai ona molia le leoleo, ae le molia le tagata na faia le faatonuga. Malie lava. Ia, ae onosai, onosai tatou. E i ai ia le tulaga a, a faaletulafono, ia aemaise o mea uma faapenei, ia ina ia manatua foi na molia, e fia foi moliaga ina ia talu ai. Ova i le 100 moliaga. Lea galu faamasinoga. Ae uma ai fou e le o lelei ma lava tapena. Ia, o tulaga faapena, ia tatou onosai ai. Aua e le faapea o le tele o moliaga, a ia lava tapena mau, ma lava tapena loia, a, i le taimi e faatino ai le galuega, ia, le faamasinoga. Aua e i ai faamasinoga i latou ia e muamua mai, e fesoasoani i mea uma nei. Ia, o le tulaga lena, Ainuu ma Toleafoa, aemaise foi le faafofogaaga mai le tatou aofia, tatou onosai lava. E oo mai lava le taimi. Leva na tatou, ua leva na tatou taumafai mai ua, aemaise lou nei tagata o lea ua savali i le 4 tausaga o fai pea lenei mataupu ia te au ma lou aiga, ia tatou onosai, tatou onosai. Pei lava ona ou talanoa pea ma ou fai atu pea, afai e i ai se tagata o lo o manao e vave fai le tulaga lea ma faataunuu mea nei, o au, o au ma si ou aiga. Ioe, ia a o lea tou te vaavaai mai lava, o lea lava ou te onosai lava ma lototele ma tuu i le Atua le taimi talafeagai o mea nei. Malie lava. Ioe. Ia, tatou, ae tutusa uma lava tatou, o le a tatou fago i le tatou naunau i lea mea, ia ae tatou onosai. E i ai le taimi talafeagai, ona tatou fiafia uma lava lea. Ia, ma le faaaloalo lava. Malo. Ia ona o le agaga foi lena lau Afioga i le Hero, O le agaga lava foi lena lea a le mamalu o le atunuu aua e matou faasoa mai ma valaau mai pea ma faamatala mai ma ou tali ai foi. O le agaga foi lena le, o a nisi mea o totoe lea ua uma mai uma ia molimau, mautu mea uma i le matou talitonuga, lea foi ua ua foi lena ua molia ma taofia le passport o le o le susuga ia Fepuleai, ia faapena foi ma isi ma o latou. O le matou la talitonuga, ua maea uma. O le a la le isi mea lea e totoe? Pei o le matou na fesili, ia lea la ua tali lau lau Afioga i le Hero, o le onosai. A, tatou te le iloa ia tapenaga foi a le Komesina o Leoleo ma a ia lava ma ma mena le ia ia matua faamautu. Ae o le matou ia vaavaai, ua uma. O le a le isi mea e toe sue mai ua uma. I. Ia faafetai Toleafoa. Ia, o le isi mea e tatau ona silafia e tatou, I. E le na o Laauli tagata ia e totoe. E toatele isi tagata ia e le i aumaia i totonu. Mea lea tau tatou onosai. E le, e le, e le na o le pau ia o tagata e molia i le faamasinoga lenei. O le mea moni lena. I. E le matua toatele lava tagata ia ua auai mai Toleafoa mai Nuu. Ia. Ae e i ai le taimi talafeagai ona e aoga le faamuamua o isi isi tagata e faamautu ai, pei ona talanoa atu. Leaga e, ia matua, e le faapea o ni moliaga faigofie mea nei. Moi. E matua foi aku ia, ia soligatulafono tetele faapea i fafo. I. E ke faalo, e 2, 3, 5, e oo i le 5 pe 6 tausaga o monitor lava mea nei, a, isi faamasinoga tetele. Moi, e lelei. A, e iloga e matua mautu, ina ia aua ne i toe migoi. A, le mea la lena e tou silafia. Leaga e le o ni tagata, e le o ni tagata foi lea feofeoai i le auala pe le ni mea e faia tagata ia tatou te talanoa i ai. I. Oh, o faipule, o leoleo sinia, o loia, lea ua oo i loia. I. O Minisita o le Malo. E le ni tagata la faatauagavale i ai pe faatauvaa ia tatou te le e soligatulafono ma faamasinoga nei, mea na ia tatou malilie ai ma onosai. Moi, moi lelei. I. Ia, i tatou onosai. Pei lava ona tatou talanoa foi i le mea lea e fai atu ai au ia ia te outou. I. E le, e le mafai foi ona sogo mai leoleo e molia. Moi. E se i va, a, le mea lena i tatou onosai ia ma tatou tatalo, e oo mai lava le taimi. O le mea e faafetai ma tatou, o la ua i totonu ia le moliaga i totonu ma lau tagi i totonu, o le mea taua lena. Malo. Ia, ae tatou, o lea mataupu ma le faaaloalo lava. Malo. Ia, ou te iloa o lea ua faamuta ai i i ia le mataupu lea, ia, pei o le tulaga lena e i ai, ae e lelei lava le manino o le mataupu, e lelei lava le manino ma faamalieina le faafofogaaga a le atunuu. A na faapea o Toleafoa ua uma, leaga o le atunuu lea e viga mai ia Toleafoa lau Afioga i le Hero. Ia, lea ua saunoa le, le hero o le tatou polokalame, ia tatou onosai. Ioe. Ia, ua tatau foi ona faamuta ai foi i i ma tatou faatalatalanoaga e alofa i le Hero. Ua tuneva foi le po ia te outou i Samoa. Ia, ona o matou lea faatoa, lea la a afa le, le itula e 8, ia e alofa atu tele ia i lau Afioga i le alii faipule pe a tusa ma sou finagalo, Toleafoa. Vaai atu la e malosi mai ia. Tau ane te ulua vaivai. O la e malosi mai o le. Tau, ioe, sa atu le afo, ai tau ane te ulua vaivai. Ioe. A o le mea nei e, pe vaiaso atoa ka talanoa atu fiafia fai. Ia, pei o, ia, ou te iloa lea ua, ua uma atu, leaga e le i oo i le vaega taua o le tatou faasoa i lenei po. O le, o lea, lea e lumanai le faamoemoe o le tou Vaega Faaupufai i Aukilani. I le ala lena lea e tau faasolosolo atu. Ia, o leaga o Ainuu, o au lea e faatau mai ai le, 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 fina le finagalo o tama ma tina matutua e faaleo atu pe a maua le avanoa. Ia, pei o le agaga lena, ia ona o le vaai lava o le tamaitai o le Maota i, i, ia se isi itu foi lena i le faaaloalo atu foi ua, a, ia, ae ou te talitonu, ia, e, e le toe maua le taimi, a, e le toe maua le taimi, a maua le avanoa, ia, fana uma le Malo. Pei la o, E i ai le. I, ia saunoa mai Hero. E i ai le isi mataupu lea e te le iloa pe na talanoa ma le toeaina pe ou te le i faalogo o lua talanoa ai. E mataupu lea ua pese foi matou nei i le kamupani fou lea o le Starlink, a le mea foi lea o le lea ua aumai i totonu o Samoa lea na taofi. E faapea e le mafai ona ona o lea ua i ai isi kamupani. Ia mea tau TV ma fesootaiga i fafo. E alaleo i fafo i luga i. Lea la ua tau faaofi mai nei, ua faasa, na faasa faasa, a lea ua faalogo mai ua toe tatala. Ae tatala, ae ave sao lava i le vaega foi lea o le Blue Wave. Oi, sole. Oi, Ioe, e o se faiga matua piʻopiʻo lenei mea ua toe fai foi e le Malo lenei. Oi, sole. Ah. Manatua foi le 2 miliona lea na ave nei i ai, lea na ave i le taimi faatoa malo mai e le i tender ina, pei o mea masani e ave se tauofoga, ave sao lava i ai pei se taui o latou galuega lea na fai. I. E lea ua atu nei lipoti i tai i le Palemene, e leai ma se mea o na mea na ua fai o ola. I. A lea la ua matou vaai atu nei i ai i luga i le faatalanoaga lea ma kamupani fou lea, fou ia. A lea ua manao finagalo le ia le Kapeneta. A, pea o le a uli lea foi na faaleoa mai mea i nei. A, e ave sao lava i le i le kamupani lea le Netvo. I, oh, O, o le matua matautia lenei mea o le foa mai nuu. I. O ni faiga la ua ma faiga piʻopiʻo nei mea. Pe a fai, pe a fai e moʻi ma taunuu le mea lenei. E le tatau ona taunuu le mea lenei. Tatau ona sue muamua le 2 miliona lea na ave e faatino ai galuega ia po o lelei ona fai, faatino. I. A. Manatua foi le kamupani lea na aumai i lalo o le Netvo. Gau loa laia ua bankrupt. I. O loa sui le igoa o le Blue Wave. Ae mai fai mea nei. A. Lea la ua o lea taatia ia i paga le suesuega, ua lea avatu i le Palemene. O lea na talanoa mai le matou komiti a sui o faipule a matou lea komiti faa-Palemene lea e talanoaina le 2 miliona ma galuega na fai. Matua leai se mea o ola. I. A, le 2 miliona lea na ave i ai. A lea ua matou vaai atu nei foi, pei o lea ua mananao e ave sao foi i le aiga lea le mea lenei. I le kamupani lea. Ia, o lea la, o le tasi lea mataupu o lea o le a matou tilotilo i ai ma fai i ai ni suesuega. Tau taofi le mea lea e le sao. Malie lava. E, e sao le faiga o le mea lenei, e le faapea faiga o mea a le Malo, tupe a le atunuu ma tupe ia e fai mea nei. O lea faapea o mea o aoga ma falemai ave sao i le, i le kamupani lea, e le fetaui e le talafeagai. Aua e le talafeagai lava ma tulaga ia. Tasi lena mataupu o lea e vevese nei ma ko tilotilo nei e fia fai se faamatalaga. Le gata i lea, o mea ia a le NPF, o lea matou te tatalo, atonu o le a vave mai se taimi e faauma ai suesuega lea e fai e le Taitaifono lea a le NPF se tuli ese. Ia, ma le tele o le vevesi o le atunuu ma tala sese ia e avatu i luga o le media foi lea e na faatalanoaga ia e fai nei. Ia. A i ai se taimi, o le a, atonu foi se taimi e maua se tou avanoa ma le talega ia a Seumanu, oi, talega ia Pauli, Pauli ia Prince, le sa pule NPF, muamua. Ia, e matua faamalamalama uma tulaga i mea o tala tau faavalea ma tala pepelo, tala tau faaleaga ia e fai atu e le tamaloa lea o Pagoa i luga o ana polokalama ia. Aua o le manao o mea pepelo a mea tau faaleaga ia e avatu. Malie la. O lea taofiofi ia, taofiofi ia le matou tali atu se i uma le suesuega lea e fai. A o ana tala ma ana polokalame e avatu i loans ma mea e fai, mea pepelo uma. Malie la. Pepelo. O mea uma na fai e ia, ae o le a tatou faamalamalama lelei i se taimi mea nei. Tou iloa lea ma tou silafia, o se tagata ua sa le tatau ona ave i i muamua. O fea ana tuuaiga ia na fai foi atu le epa i fanua faagaseea uma nei lea ua tou faafofoga sa na faamatala i le toeaina i le vaiaso na tea nei. O le mea lea e tatau ona faamanatu pea ia i tatou ma tatou aulagolago i tuuaiga ia e fai e tagata nei. O la ua i totonu o le Malo. O la ua i ai le malosiaga e suesue so o se mea. O la ua i totonu o le Malo, molia e Tulafono, ave i leoleo ni mea sese na faia e matou. E leai, leai, leai ma ni mea avea. Aisea? Na o mea pepelo, mea tau faaleaga. Malie lava. Mea nei tatou malamalama ai, ia ave pea e olua ma tatou i tatou i nai o tatou tagata faafofoga mai. A ua, a ua lava tou te talitonu i mea pepelo ma tau faaleaga ia. Malie lava. Pei lava o mea ia na fai atu i le HRPP i taimi e le i faia le palota. Lea la ua omai o i totonu, ia na outou talitonu ma outou faafofoga mai, ia na o mea pepelo, mea sese, mea tau faaleaga. E pei la o le taimi lenei, e leai lava ma se isi o toe taofia latou. O la ua ia latou le malosi atoa e sue, ma ave i leoleo, ma ave i le Tulafono pe a i ai ni mea sese a matou, Tuilaepa ma pule sa i ai i totonu o Matagaluega ia a le Malo sa fai. Ae o le a le mea lea e i ai? Na o le fiafia e o i le social media e avatu e faavalea nai o tatou tagata ma faasese a tatou tagata, ae pepelo. Mea pepelo uma lava. Ma e toe iu mai lava i latou mea nei. Toe iu mai lava i latou mea nei. Ioe. O le mea malie, o la ua i totonu o le Malo, a o lea e fai lava nei mea. A la ua ia latou, ia o le tulaga lea e tatau ona, o tasi foi lea vaega e tatau ona tatou talanoa ai ma faamanatu pea i o tatou tagata. Alolofa, se i aua le talitonu i tala pepelo ma tala taufaavalea e avatu e nei tagata. O lea foi la na alu atu i totonu, ua i ai na tausaga pe 2 tausaga. O le a le mea na le alu e ave i le Tulafono mea ia? O le alu atu ua uma ona audit uma tusi. Audit mea uma. A, ae alu atu, a o le tala faasolopito lea e i ai ma le mea faamautinoa, mo facts, mea mautinoa mo le faafofoga mai. E leai, leai, leai se isi talu ona faavae mai le NPF i le 72, ona faia se mea maoae faapea, o le tufa o le 70 miliona i le 10 masina. E le i tupu muamua lea mea. E le i tupu muamua. Ae na o le toaono ia kamupani ma tagata ia na ave i ai. E le i tupu muamua lenei mea. O a la ana tala e fai mai, aua tatou te faaaogaina. Ia fai pea ana faamatalaga ia faasee ai ma faaseseina ai nai isi tagata e toatele, ae tatou tutumau lava tatou i le mea sao ma le amiotonu lea e fai atu. Ma e i ai le taimi, mulimuli mai, o le a matua faasao uma mea nei pe a maea suesuega lea o lo o fai nei. Ioe. O le, o le Tala o le Tupe lea la fai nei a tatou le, pe a fai nei ia Me ia Iuni, o le Tala o le Tupe lena mo le faasologa atu i lumanai lau Afioga o le Hero po o le Tala o le Tupe lea la agai atu ai tatou i le ia Iuni pe po faaiuga o Me Iuni Tala Faatatau o le Tupe. O le a le O le main budget na. Ia. O le a la le faatulagaga o le tama lena aua o lea ua amata ona tapenapena foi mafaufau o tagata. O le mea lea e i ai nei o le tele o lenei mau auala faaalatua lea e faafofoga ai pea le mamalu o le atunuu. Ae le iloga lava ona i ai se, pei o, ioe, se, masalo o la e te silafia le agaga o le fesili. Ioe. O le faataatiaga o le Tala o le Tupe, o le faatiatiaga lea o le Tala o le Tupe na fai mai e le HRPP, lea ua atu latou mulimulitai ai. E vagana ai a latou miliona ia na polomisi tagata o lea e ese mai ai. Ia. A o le faataatiaga ia o le Tala o le Tupe, mai ia i le amataga, lea la ua atu mulimulitai ai. Aisea? Leaga foi o le Tala o le Tupe lea na manuia ai Samoa mai le 40 tausaga. A. E leai la se o tala, ia manatua, o lea ua toe lua lau Tala o le Tupe. Lea toe lua. O le 24, 25. Ia, ma le 25, aua e le uma le 26. A. Tusa toe tasi ma le afa tausaga lau Tala o le Tupe lea totoe. A. O Tala o le Tupe la lea na fai nei 24, 25. Ia, fai loa lea o le Tala o le Tupe mulimuli e le atoa se tausaga. Ia. Tusa la toe tasi le tausaga atoa lea la fai nei le Tala o le Tupe lea ia Iuni, Iulai 2025. Ia ona fai loa lea o le Tala o le Tupe mo le 8 masina pe a ua e le atoa se tausaga o le isi Tala o le Tupe. Ia. Ae o le tulaga na lea i ai Toleafoa ma Inu, ia, se i tatou vaavaai. Aua o le mea lava lea matou tilotilo i ai, ua matua tele lava le faaletonu o le tamaoaiga o le atunuu lea e i ai nei. Malie. Le tau o le soifuaga. Tau o le soifuaga. E sao ua alu lalo aitalafu. Ua tatau ona alu lalo aua e 8 tausaga lea na talu mai le HRPP le isi aitalafu na faia. Ua leai ni atinae o faia. A o tupe lava ia na totogi mai le HRPP mai le amataga e oo mai le aso lea e fai. Ae o le mea lea tatou mafaufau i ai Toleafoa ma Inu. Ou te le iloa foi po o fea sau ai ni faamatalaga ua o le a toe alu i luga le tamaoaiga ma mea faapena. E le o atagia mai le tau o le soifuaga. O le mea taua e te tilotilo i ai muamua, o le tau o le soifuaga. O a mai le tau o le soifuaga i Samoa? Ia, e lena, ou te le tau fai atu o la e silafia e tagata e omai ma o atu. O le matua taugata lava. Matua taugata lava. Ae alu i le falemai, e isi ou uso laitiiti lea ua alofa i ma talanoa ou te le o iloa. Ae fai mai ia te au, aua o ia e mai fatu. E i ai la lana fualaau na inu i aso uma for a lifetime. Na. Fai mai taimi o i ai le HRPP e le sioki. A lea ua faamataga i le aso, fai mai te au, ia la ua faatau lava lau fualaau lea Brufen ea po o le a ea. E, ua le toe maua i le falemai. E la ua alu faatau mai fale talavai. A o mea ia sa maua fua uma i aso nei. Ma sapalai foi oi ma faalaau a nai tagata matutua. Ua e talafua latou vai. E le i tupu muamua lea mea. E le i tupu muamua nei mea. Ae la le mea lea ua i ai? Ioe. Ia, o le tulaga lena. Tulaga lena e te le, aua e te le sau e, ke le sau e alu i tai, e ke le tago i le malae vaalele, e ke sau e savali mai totonu o fale foi ia, ua le toe timuia le toe laina. E sau i le ea malulu e alu i lalo i fasikefole mo mea o fasikepu alu i le eletise. Mea faapena. A, na e te sau tilotilo pea, oka, talofa, ka manaia le suiga o Samoa. Ae ke le sau faapea mai, e ke le tago i le malae vaalele faapea loa, e fia la aitalafu a Samoa le totogi. E ke le fesili faapena. E ke sau e vaai i atinae. E ke sau e vaai i le tau o le soifuaga ma le olaga i aso fai pea o tagata lena. Aua o le mea la lea ua mautinoa i le taimi nei, mea mautinoa lea ua i le taimi nei, o le tele o le solitulafono. Tele o le gaoi, tele o le talepe fale, tele o mea leaga ke le i faalogo ai muamua lea ua fai i inei i Samoa. O gaatai ia ku ile makou i Vaigaga le faleoloa lea i Vaigaga e tasi na faleoloa e umi ana tatala i po, tele na tuli mai tagata i po foi e ta 12 ma tai faapena tafafao. O faalogo i ai i le aso Lulu na tea nei, si tina na latou fai lana faatau, o lana taavale le i leva na aumai mai fafo. Ia ifo tamaiti e toatolu, a, faafefe, sosola le taavale. Ae tiai ai si tina. E le i maua ala le taavale. O mea nei ou te le i faalogo muamua i ai i nei mea. A, mea faapea ua sosoo lava mea nei o le o gaoi taavale a tagata ae faamalosi ma o ai. E le i tupu muamua nei mea i nei i Samoa le mea lea ua i ai. Ua matua tele le suiga leaga lea ua i nei e oo i mea o fualaau faasaina, tulaga faapena. Ia, o le tulaga lena, o lena e te fua, fua i ai. Po o fea o i ai le tatou Malo, po o alu i luma, ia po o sesee i tua. Ia, moi. Ia, ma le faaaloalo lava. Faafetai. NU, ia, faafetai lava, ou te iloa foi ua uma nei a matou fesili. Ke le fesili malaga mai. Ia, o lea ua finale ua tatou oo mai i siui o le tatou, a, o lea ua talia foi le muliga foi le faataliga o le kupu Peretania lea e faatali e le tatou Malo le faataliga o le tou HRPP i o i Aukilani. Ia, maua mai tala i le, i le mataupu lea. Maua mai tala mai le, ia, saunoa ia Hero. E o le atonu o le tatou polokalame le Aso Sa sau nei o le lau faataupu le ola le alofa ma le agalelei o le Atua o ke alu i le Aso Faraile, le Aso Faraile o le vaiaso nei, o te malaga ai i o i i Niu Sila. Ia e manaia foi ua i ai le latou fonotaga na e fai i le Aso Toonai, ia ou te fia auai e talatalanoa foi ma faasoa e faamautu tulaga uma. Ia, a o lumanai ai le tatou faamoemoe i le vaiaso fou. Ia, o lenei faamoemoe, ia, o lea ua tuu i luma o le Atua i talosaga ia taunuu, aua o le tapenaga ia ma lata vaavaai atu i ai, e maoae lava le tapenaga a Niu Sila lea ua ta vaai atu i ai ma Moi. ua pei ua faaosofia foi le fiafia ma le i le i le matou malaga i Amerika Samoa le tagatagai atu foi. Ia atonu o le faiga lea, aemaise lea, e ua ua sui lava faalogona o tagata. Moi Ua lelei. matua sui lava i lenei vaitau. Aua o le mea lea e i ai foi le malaga i Amerika Samoa, o le tala lea a matou, o matou omai se i toe faasaosao nei mea tala sese na aumai. Sa matou fia omai ae le fetaui le taimi. E lea o matou talitonuina, o lea ua 3 tausaga o totonu o le Malo, ua fetaui lava le matou omai. Tatou feiloai, ia ma toe faasaosao mea, tala sese ma tala taufaaleaga ai lenei faigamalo. Ia, ma toe tapue ia le Vaega Faaupufai na manuia ai Samoa i le 40 tausaga. Malie la. E pei o le agaga lea, e oo foi la le malaga atu i Niu Sila. Ia, o le tulaga lea. A ua taatia atu lava i le tatou Komiti i Niu Sila, ia, i le tapenaga, ia, ua leai se mea o faaletonu o le matou matau ma le vaai, pau lava lea o le mea, o le tatou tatalo i le Atua, ia taunuu ma le manuia lo tatou faamoemoe. Aemaise, se ua look forward uma tagata, ona o lea o le toatele, o le a tatou feiloai ai e pei foi o si o matou aiga latou, na o le vaavaai atu ai ia oulua i le, ma le tausala i le tatou talanoaga, ia ae le i feiloai. Ia ma le tele lava o mafutaga eseese. E le i feiloai isi mafutaga, isi mafutaga. Ia, ae matau ai la le toatele o le tatou Maota o Viiga mai lea itu ma lea itu o Ausetalia ma Niu Sila. Ia, pe o le a maua le avanoa i tatou te feiloai ai ma oulua. Ia, aua o oulua lava, ia, o lea ua faafoeina le tatou polokalame, aemaise foi le atalii ia Mike. O le a maua le avanoa, o le a faakekeke le aka a le loomatua i Aotearoa. Ioe. Aua o lea ua tapena foi, ia o le maua mai foi ia le tala faasalatua mai o i le i o i le vaega i o i Niu Sila aoao, ia pei o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, o lea ua lafo mai o latou o le a taualugaina le po o le Aso Faraile i le faamoemoe. Ia a o lea foi ua tapena lelei le tatou Maota e lau Afioga i le Afioga i le Hero o le tatou polokalame, ia e le mama foi ia te i matou ia tulaga nei. Le ala foi lea ou te talitonu, ia o lea ua tapenapena lava e maua le matou 80 o matou o le a saofai i totonu o matou laulau o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Talu ai ona o le tulaga foi lale ua leai se isi e le look forward i le malaga lea. A, ia ua naunau uma, e le gata i se tasi o tina na fai mai, Toleafoa, o mumusu lau fanau ke alu. Fai atu, aisea? Fai mai e, fai mai ka mea se leai, ua e, lou soifua maloloina. Ae fai mai le tala a le loomatua, matua le loomatua mai, ou te fia alu i le po o le taimi mulimuli lea ou te vaai ai ia Tuilaepa, fia vaai ai i le Taitai Sili. Ia, o lagona nei, ona o le, o le misitelio lilo lea i tua o nei mea lau Afioga i le Hero, ona o le tele o mea sa faapena ona taofiofi mai lava e le Afioga i le Taitai Sili, ia aua maimau si o tatou atunuu pe a tatou le faamalosi. Le ala tonu lava lena. Ia ua aoga foi le faamoemoe lea, o le a tatou mafuta uma ai, ia ma mafuta foi le Maota o Samoa o Viiga o le Atua i le toatele o faipule o le HRPP, tele ana vaavaai atu i luga o le fono, ia lea o le a pue faalelei le ata. Ia lea ua tapena, e le gata foi i le puega o lenei po, ia aemaise foi puega o ata taitasi ma tulaga uma e faapena ona faamauina mo le agai i luma. Ia, pei o le tala atu lea, afai lau Afioga i le Hero, lona uiga la e ma te faafesootai atu i Niu Sila i le vaiaso lea. A, o lea foi i le faasalalauga mai le, ia, o le faasalalauga lea mai le susuga ia, ia Fina lea Faasina, po o le failautusi foi lea o latou i o, ia pei o le faasalalauga o le latou fonotaga lea i le aso 13, le aso ananafi. Ia, na, latou fonotaga lea foi na lea Aukilani, ia, a lea la faatoa oo mai nei, ia ou te iloa foi a toe, toe fai le fonotaga lea, uiga lea e toe tusi mai foi le failautusi i lalo i, leaga o lea faatoa maua atu i luga o lau telefoni, aua e seasea lava ou talia lau telefoni seiavagana lava ua text mai se isi ma talanoa mai. Ia, saunoa ia, Hero. Ia faafetai, talitonu foi ua lamalama faaiu le tatou mafutaga matagofie i lenei afiafi. O le viiga ma le faafetai i le Atua i le malosi ma le ola. Aua e leai se mea tatou te mafaia pe a leai le tausiga ma le leoleoga a le tatou Matai Sili ia i tatou uma. Ia e faafetai, faafetai tele foi o lea ua maua ia e faatuatuaga foi ma le aemaise le faaaloalo maualuga foi e tuuina mai e le tatou mafutaga i Aukilani, ia mo le taualuga i le tatou polokalame. Ia ou te talitonu, se o tatou uma la i le po lea maota viiga uma tagata uma. Ioe. Faafetai Aua pei ua avea le maota viiga tatou te fesootai ai pea i po Aso Sa taitasi. E le gata o au nei, a o le mea taua o le tatou Taitai Sili, le Tama Taitai. Ia, e pei e musu lava le toeaina e musu le polokalame lenei, ona i lona talitonuga, ia o lo toatele le tama ma tina matutua ma le toatele o le tatou Vaega Faaupufai, ma e lagolagoina le mau a le HRPP o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame lenei. Ia, e le gata o tatou, ia o le toatele o tatou mafutaga mai lea itu o le lalolagi, a o le a tatou i ai i lea po, ia, o tatou loga o tatou uma e oo foi i Komiti lea i Niu Sila ma le vaega ia i Aukilani mo Kelaku ma feiloai. E leai ma se isi e le faalogologo i le tatou polokalame. I, tai lava. Ia, lona uiga la, o le taualuga, o le taualuga atoa a tatou. Ioe. Ioe. E le se tala avane ai. Ioe, e momoli ai foi le faafetai, o le agaga fiafia lea. Aua e leai, o lea ou te tautala i lou agaga faamaoni ma lou agaga fiafia. E mea ia ua ou fealuai ai ma ou i ai i Amerika Samoa, Niu Sila, i inei, Savaii, po o fea lava ta te alu ai. Tasi lava lau faalogo i le tagata, o le tagata o le Maota o Viiga lea e valaau mai ma talanoa mai. Ia, o le tulaga faafetai lea. Malo faafetai lava ia te oulua ma foi le ia mai ke le lua loto tetele. Leaga e e maoae foi le ia le maemaea o tagata i upu e lafo ma le tau faaleaga. Ioe, ae le mafai ona manumalo se mea leaga i se mea lelei, se mea pepelo, se mea faamaoni. Ioe, se mea vaivai, se mea malosi. Ia, ona e moni le mea, e malosi le mea moni. Malie. O le tulaga lea. Ia, e momoli atu ai le faafetai tele mo le avanoa. Tautaupuleola lea vaiaso le Aso Sa le vaiaso fou, ia, atonu o le a lua valaau ane. Ia, o la ua ou faamalulu ane i o i Niu Sila. Ia, tatou talanoa ai lea i le agaga fiafia, ae manuia tele lenei afiafi. Ia, faafofogaaga a le tatou mafutaga, ia, faamalo faafetai i a outou talosaga, ia, ma le tou onosai, ia, tapuaiga aua o alofaiva i tatou uma. O lenei finauga e fai nei, o le finauga fai faatasi e tatou. E le mafaia e Tuilaepa, matou faipule, le finauga lea i nei mo Samoa pe ana leai outou i la outou tatalo ma la outou tautua ma le lagolago malosi mai. E momoli atu ai tele le faafetai tele ia te outou ma ai fai foi i ai se pati ua sala. Ia, faamalulu atu e poto lava le tautai ae le atoa liu lona vaa. Ia, ae Toleafoa mai Nuu, Afioga i le Tausala, ia ma foi le atalii ia Mike, ia, faamanuia le Atua i le tatou polokalame e maua pea le lua malosi. Ia, tautua ai pea aua Samoa. Manuia lenei po, manuia foi lenei vaiaso i le faiva ma ni tiute, ia tatou taupuleola, tatou toe faatasi foi i se taimi o muamua, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, tofa soifua. Faafetai. Malo, faafetai tele lava i lau Afioga i le sui usufono, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi mo le mo le tatou avanoa. Mo le tatou avanoa, ia ae faafetai foi le lagolago mai. Ia o lea e matau atu e sioki lava tatou fualaau i Samoa, ae faafetai o na lava e tele lava nou fualaau o lo onosai. Na lava e te maua lava. E le mafai ona sioki lau fualaau o lo onosai. Seia lava na tele tuuaiga foi e tuuaina ai ia lau Afioga i le Hero, ia a o e tumau pea ma faamoemoe i le Atua e manuia ai le taumafaiga. Ia faamanuia tele lava le Atua i fuafuaga fai, malaga ifo foi, ia tafi mala ia ia peau e faalaveaao ma ma maa foi ia e faalavelave i le folauga a lau Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata, tau ia ina ia taunuu manuia fuafuaga o lena vaiaso, ia tatou feiloai ai foi lea i le tatou polokalame masani ai. Ia faafetai foi i lou lavapapale mai i le tatou mafutaga. I o au lava ia ou te alofa atu ua leva le po, ia ae faafetai lava i lou loto toa. Tatou toe feiloai i lea vaiaso, ae mo lenei taimi faasoifua ia lau Afioga i le alii faipule. Ia, aua e te popole ia te au. Aua e pau lava le fualaau lea e, o le fualaau ma le kui lea e ou manatua ai le, pe a ita lou toalua ia te au. Ia, e fai mai ke au, maumau lava pe ana i ai se kui po o se fualaau i le falemai ou te alu e aumai e kui ai oe ma lou tafavale. Oso i o, sau i, alu i o, sau i. Ioe. O le mea lena aua te popole. Aua o isi foi taimi, a sau i le fale po o 40, ae pei e te i lou toalua. Sole, o le a mo sau i le fale i lenei po? Alu tafao se sau pe a ta le lua. Ioe. O le mea lena o le talanoa atu ai, aua lou te popole. O lea lava e lava le malosi o Lealailepule. Ia e faataunuu ai pea ia tatou mafutaga ma talanoaga. Ia ae faamoemoe lava mea uma i le alofa o le Atua. Ia faafetai tele, manuia lenei po. Ia Ia, soifua ia Hero. Taita. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o tatou atunuu, ia aemaise pese lena Mike e momoli atu ai alofaaga i. Talia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat, pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402.